Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Ududri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Setyembre 12, tuig 2024. Sa gihapon, ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover, kagkaroon sa aton sining Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 104 dias na lang kag Pasko na. Yari na madalaguan kag mga nagapauna karon nga mga balita. Anay 50th District Congressman Junjun Tupas liwat nga magapapili sa midterm elections. Nagpatigayon man sang oath-taking diri ang mga bag-o siniyang miyembro sang National People's Coalition o kon NPC. Ginapamunuan ini sang ila siniyang national chairman nga si former Senator Tito Soto. Sa dugang pang mga balita, frustrated murder or frustrated homicide kag homicide, kaso nga natala na ipasaka batok sa mag-amay nga nagtiro sa mag-utod sa distrito sa Molo. Samtang pumuloyo sa barangay Sinikway sa distrito iya sa Lapos, ginpabombo ang sitwasyon sa ila sining barangay kung tubig ang aton sining pag-istoryahan kay nanotisyaran sa mga pumuluyo diri Banwa ngang ginatughong sa ila sining water tank. Hangin hindi kay tubig. Sa dugang pa nga mga balita, proposal sa Aboitiz Infra Capital tuhoy sa public-private partnership ginbasura sa City Council. Istoryahan taman diri karon Banwa sabat sa Metro Pacific Iloilo Waters sa sining reklamo sa mga taga Sinikway Lapos. Lakip na sina diri karon ang paggwa sining Laragway nga nagatindog sanday former City Mayor Jody Third Espinosa, Inday Raisa Treñas Chu kag Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Coincidental gid lamang hambal sang bataon sining Treñas ini kasunod sang mga nagagwa sining huring-huring nga daw kasubong iya pantapat nila sa hype sa pagpauli ni former City Mayor Jed Patrick Mabilog. Ano ang rulyo abe or makabig naton ang ginbakantihan balang spot ni Mr. Jack Kunlo sa Team Uswag fill-inan sa anay alkalde si former City Mayor Joma Dalagan Konsyal. Sa dugang pa nga mga balita, Department of Energy nagpanumdom nga hagan-haganon ang paggamit sa kuryente subong nagahilapit na ang holiday season. Di mag-amo sini Banwang dapat nga pahanumduman sini amo iyang mga konsumidor sa mga kooperatiba nga may mataas ang power rate. Sa mga taga-probinsya sa Gimaras, sa mga konsumidor sa Ilikuno, tikon sang nagligad siniya, duwa ka electric fan ginagamit nyo, tilaban-laban, isa lang gruanay. Kung ang suga sa inyo sininga puluyan nagasiga, siguro kung 5 na, duwa lang anay. Kagaganon man ang paggamit sa aircon na pisar siniya nga medyo mapang ang panahon sa tagsa ka matagadlaw. Uruantos ko muna na yan. Nyo abi kay nagapanglaka aking inyo siniya nga power rate. Huwag ka mo sang mahimo kay sabahin karon niya sa mga opisyalis nyo do pila man lang bilog nagahululag.
Sa bahay namin karon sa probinsya sa Iloilo, tinagaulag na yung provincial board nga magpangusisa. Pero diraya sa may probinsya sa Guimaras, di mga private citizen diraya nagapaningwa nga matagan sa nagakigo nga long-term solusyon. No? Ang problema sa mataas sining power rate. Oras sa Bomboradyo Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa takna sining nga alas 11. Sa mga kabombo naton, hingagaw kamo buwas ngadlaw, kolektahon na sa bombo patrol. Ay inyo siniiyang mga entry sa mga kabanuahanan sa mga designated drop-box centers naton sa palibot sa probinsya sa Iloilo. Hingagaw kamo waswasa, himo dira entries tapos ihulog ni ini ninyo. Kung hindi ka mo makahingagaw kag nakalampuwas na kolekta na bisang patrol, hindi ka mo magkabalaka kay tubtob Sabado, las 12 sa udto pa ang sarang pagbato naton sa inyo sining mga entries para iya sa Grand Draw sa Setyembre 14 tuig 2024 sa swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon, detalye sinita lakayon ta pagbalik sa bombuanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang tambo o kung bamboo shoots magaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sa lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginaino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Huwebes, Setyembre 12 itong 2024, mga kabombo, 104 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, dating presidential spokesman Attorney Harry Roque sinusulong na muling ikulong sa Kamara dahil sa kabigo ang maipaliwanag umano ang kanyang yaman. Ang testimonya naman ng testigong nagdiin kay dating Pangulong Duterte ukol yan sa papel nito sa pagkakasawi ng 3 Chinese national, pinatutuhanan ni Colonel Padilla. Philippine National Police nakahanda naman na protektahan ang iba pang biktima ng pastor na si Kibuloy matapos maglitawan na ang ilan pa umanong biktima ng pangmomolestya ng naturang pastor. Samantala itong magat na management magpapakawala ng tubig ngayong hapon bilang paghanda sa ulang dala ng bagyong Bibingka at Habagat. Ang Palasyo Malacanang tiniyak na buo pa rin ang suporta ni Pangulong Marcos kay Secretary Gilbert Teodoro sa harap ng mga peking impormasyon na kumalat ngayon na nagbitiw na raw sa pwesto ang naturang kalihim.
Samantala, ang Pilipinas at bansang China muling nagsagawa ng bilateral discussion hinggil yan sa usapin ng West Philippine Sea. At sa ating balita sa ibayong dagat, developing story ito mga kabombo, yung Russia at China, sinimulan na yung kanilang pinakamalaking naval at air drill. Abangan ang ating mga update mamaya. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nilinaw ngayon ang Palasyo Malacanang na hindi kailanman natitinag ang buong tiwala at kumpiyansa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Department of National Defense Secretary Gilbert Gibo Teodoro Jr. Ginawa nga ng Presidential Communications Office Secretary na si Cesar Chavez ang naturang pahayag matapos na kumalat na naman ang mga impormasyon na umano'y nagbitiw na sa pwesto si Secretary Teodoro. Binigyang din ni Chavez na ang mga bulong-bulungan na ito ay taliwas doon sa mga pagtatangka ng ilan na idiskaril at yung issue ng pagprotekta sa ating mga mamamayan at pagtatanggol sa ating teritoryo. Bagamat abalaan niya sa kanya-kanyang mga misyon, sinabi pa ni Secretary Chavez na nararapat lamang na iwasan ang pagkakaroon ng mga usapin na magkakaroon ng pagkakawatak-watak o pagkakahiwa-hiwalay ng ating ideya hinggil naman sa mga nais mangyari at adhikain ng gobyerno. Samantala, nagsalita na rin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay sa kumakalat nga ng mga impormasyon na nagbitiw sa pwesto si Defense Secretary Gilbert Teodoro. Tinawag na fake news ng Pangulo ang nasabing ulat. Aniya, ngayon mo ay walang pagbabago sa gabinete at giit pa ng Presidente kung may mga babaguhin man ang Palasyo Malacanang ang siyang mag-aanunsyo at hindi ang sino mang individual at hindi ito ilalabas sa pamamagitan lamang ng social media. Ayon pa sa Pangulo, mga desperado ang nag-iimbento ng mga ganitong istorya para lamang gumawa ng gulo. Giit pa ng Pangulong Marcos ang mga naninira na walang ambag sa buhay ng bawat Pilipino ang siya umanong dapat na manahimik. Panawagan ng Presidente sa publiko, huwag agad paniwalaan ang mga kumakalat na ulat at mag-ingat. Sabi pa ng Pangulo, hindi nila pinapansin ang mga ganitong peking balita. Aniya, kung may bagbabago man sa hanay ng gabinete at sa pamahalaan, ang Palasyo Malacanang ang hintayin na lamang na maglabas ng mga kahalintulad na abiso. Naritong bahagi ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Una-una, sagutin ko yung tanong mo. Fake, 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 fake news. Yan. Ang lumalabas lang dyan, ito mga desperado, nag-iimbento na lang na istorya para gumawa lang ng gulo. Wala naman silang maibibigay, wala silang naitutulong, wala silang kontribusyon sa buhay ng bawat Pilipino, kundi paninira lamang, kundi panggugulo lamang. Kaya't wag po natin, kailangan maingat po tayo. Huwag tayo masyadong naniniwala kung wala namang pruweba na sa kanilang mga sinasabi. Dito sa issue na ito, ulit, fake news. Yan ang pinakamasamang halimbawa ng fake news na kinakalat ng ating mga kung sino-sino man sa social media. Mag-ingat po kayo at kilatisan ninyo mabuti pagka may nababasa kayong ganyan. Dito sa issue ng Secretary Teodoro, natatawa na lang kami dahil Bagyan ang mapahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala, muling nagsagawa ng dialogo ang Pilipinas at bansang China hinggil sa maritime dispute sa West Philippine Sea. Ito ay bahagi ng bilateral consultation mechanism sa pagitan ng dalawang bansa dahil na rin yan sa nagpapatuloy na territorial dispute. Sa kasalukuyan ay wala pang statement na inalalabas ang Department of Foreign Affairs, ngunit naon na nang naglabas ng opisyal na pahayag ang Chinese Ministry on Foreign Affairs hinggil yan sa ilang detalye ng naturang pagpupulong. Ang panibagong dialogo na ito ay pinangunahan ni Chinese Vice Foreign Minister Chen Xiaodong at Philippine Foreign Affairs Undersecretary Maria Teresa Lazaro. Batay na rin yan sa naging pahayag ng China. Kabilang sa mga pangunahing naging paksa ay ang Skoda Shoal, isang maritime feature na may layong 139 km lamang mula yan sa Palawan.
habang 1,111 kilometers naman ang layo mula sa pinakamalapit na pampang ng China. Ang Skoda Shoal ay ang lugar kung saan pinapanatili ng Philippine Coast Guard ang pinakamalaki nitong barko, ang BRP Teresa Magbanwa. Ang barkong makailanang ulit nga na pinagbabangga ng Chinese vessel noong August 31 ng kasalukuyang taon. Sa pagkakataong ito, dako na tayo dyan sa Kamara de Representantes. Sa unang pagkakataon ay dumalo na sa pagdinig ng Quad Committee ng Kamara de Representantes si dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Ruina Garma. Si Garma, mga kabombo, ay dating idinawit ng mga testigong inimbitahan ng Quad Committee na may kinalaman umano sa nangyaring pagpatay sa 3 Chinese drug lord doon sa Davao Prison and Penal Farm sa panahon ng Duterte administration, partikular na noong taong 2016. Sa huling pagdinig ng Quad Committee, sinabi ni dating Davao Chief Superintendent Gerardo Padilla na tinawagan siya ni Lieutenant Colonel Garma at ipinag-utos umano ang elimination sa 3 Chinese drug lords. Sinabi rin ni Padilla na naniniwala siyang si Garma ang nasa likod ng naturang operasyon. Balikan natin, mga kabombo, ang naging pahayag ni Superintendent Padilla sa pagtatanong ni Congressman Benny Abante sa nakalipas na pagdinig ng Quad Committee. Po ni Chief Garma, yung pong tawag ninyo, may mga tao kami dyan na gagawa at huwag mo na questionin. And whether you like it or not, we will operate and do not interfere. Baka madamay pa pamilya mo. Mag-cooperate ka na lang or mananagot ka sa akin. Meron kami ipapa-operate. Ano ho ba ang pagkakaintindi nyo sa sinabi po ni Colonel Garma? Po doon sa pag-eliminate ng 3 Chinese nationals. At bahagi yan ng mga inisyal na pagtatanong dito kay Colonel Padilla. Bagamat nagsimula kaninang alas 10 ang naturang hearing, ay hindi agad natanong sa ilang mga sensitibong paksa. Itong si Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Garma, bagkus ay binalikan muna ang ibang naging bahagi ng paksa nung nakalipas na pagdinig, tulad na lamang ng pagpapadala ng sabina kay dating Presidential Spokesperson Harry Roque. At kaugnay pa rin ang naturang pagdinig, mismong itong si Colonel Padilla nang nagkumpirma o nagtutugma nga doon sa mga pahayag ni Untalantaan, isa sa mga inmate na nagsabi na tinawagan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ito si Colonel Padilla para i-congratulate matapos mapatay ang 3 Chinese drug lords. Narito ang ilan pang bahagi ng pagdinig dyan sa Kamara de Representantes. Katapos ng tawag, sabi ni Superintendent Padilla sa mga kasamahan niya doon, tumawag si Presidente, nag-congrats sa akin. Dahil sa sinabing ito ni Superintendent Padilla, kaya lalo akong napaniwala na ang tumawag sa kanya ay si Presidente Duterte. Salamat, Tata. Ngayon, nandito na po ang ating Colonel Padilla. Colonel Padilla, sa iyong lupaang salaysay, maaari niyo po bang basahin ang number 4 at number 6 ng supplemental affidavit mo? Comsec, could you please give him a copy so that he can read? Yes, Your Honor, Mr. Chair. Dito po sa aking affidavit, babasahin ko po. Pinapatutuhanan ko ang sinabi ni Tata na nung papunta kami sa investigation section, ay tumunog ang cellphone ko at ito ay sinagot ko. Ang tumawag sa akin ay, ayon sa boses, ay dating President Rodrigo Roa Duterte. At sinabing, congrats, Superintendent Padilla. Job well done, pero grabe yung ginawang dinuguan. Bahagi yan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa pagtatanong nitong si Congressman ng isa sa mga kongresista na nagsasagawa ng pagdinig. At yan ay may kaugnayan pa rin sa pagdinig ng Quad Committee. Si Congressman Dong Gonzales po yung nagtanong at sumagot naman itong si Superintendent Padilla kaugnay doon sa naturang kontrobersiya at direktang ang tinukoy na si dating Pangulong Duterte ang tumawag sa kanya ayon sa kanyang pagkakaalala. Samantala, pinatawan muli ng
na site in Biancham Holdings and Trading. Sa loob lamang ng 4 na taon, umakyat umano ito mula sa 125,000 noong 2014, naging 67. At siya mismo ay wala umanong papel o partisipasyon. Sa ngayon ay wala pang nagiging tugon o komento itong si Atty. Roque sa panibagong contempt order laban sa kanya. Narito mga kabombo, balikan natin ang ilang kaganapan dyan sa Quad Committee hearing ng Kamara de Representantes. I move, Mr. Chair, that we hold Harry Roque in contempt for refusing to submit the document subject of the subpoena duces tecum, and of which he has manifested that he was going to submit to this committee, Mr. Chair. I so move, Mr. Chair. There is a motion to cite Attorney Harry Roque in contempt, and this was duly seconded. Are there any objections? Hearing none, the motion is carried. In addition, Mr. Chair, I move that we hold Harry Roque in detention for the period of until he submits the documents or until the Quad Committee is dissolved, Mr. Chair. There is a motion to detain Attorney Harry Roque as long as this committee conducts its hearing or until he submits the documents required of him. Yes, Mr. Chair. And this was duly seconded. Are there any objections? Hearing none, the motion is approved. Bahagian mga kabombo ng pagdinig dyan pa rin sa Kamara de Representantes kung saan ay napagkasunduan nila na ikulong muli itong si Atty. Harry Roque hinggil pa rin sa hindi pag-comply doon sa mga nauna-umanong naipangako nito. Samantala sa iba pang mga balita, nagpahayag ng kahandaan ng Philippine National Police sa pagbibigay ng proteksyon sa mga biktima ni Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Kibuloy. Ayon kay Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil, layo nitong masiguro ang kanilang mga kaligtasan nga nitong naturang mga biktima. Paliwanag pa ni Marbil na sa ngayon ay marami pang biktima ni Kibuloy ang humihingi ng tulong sa kanilang hanay. Karamihan aniya sa mga ito ay gustong magbahagi ng kanilang nalalaman laban yan sa kontrobersyal na pastor, partikular na sa umunoy systematic abuse nito. Tiniyak naman ni Philippine National Police Chief Marbil na walang patid ang kanilang pangalap ng mga mahalagang impormasyon na makatutulong yan sa nagpapatuloy na investigasyon. Maigi rin aniyang dumaan sa masusing validation ang mga impormasyong mga natukoy ng mga biktima. Samantala, sa dagdag pang balita, nangako si Philippine National Police Chief Romel Francisco Marbil ng solidong kaso laban kay Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Kibuloy, kasabay na rin ang sunod-sunod pa na paglitawan ng mga naging biktima umano ng nakakulong na pastor. Ayon kay Marbil, pinag-aaralan na ng Philippine National Police ang lahat ng mga testimonya ng mga biktima na naglakas loob na tumistigo. Wala niyang iiwanan ng pulisya na testimonya at ebidensya at ilalantad ang lahat para naman sa paghahanap ng kaukulang hustisya. Sa kasalukuyan, maraming mga dalagita at mga dalaga ang naglitawan at nagbibigay ng kanilang testimonya dahil sa umano'y sistematikong pangmumolestya ng naturang pastor. Ang mga ito mano ay dating nagsilbi bilang mga pastoral sa Kingdom of Jesus Christ kung saan marami sa kanila ay nasa inner circle ng naturang pastoral. Ang inner circle, mga kabombo, ay ibig sabihin binubuo ito ng napipiling grupo ng mga dalagita na salitan na minumolestya umano at inaabuso ng naturang pastor. Ang pinakabata sa kanila, ayon pa doon sa natanggap na impormasyon ng Philippine National Police, ay 12 taong gulang pa lamang. Ayon kay General Marbil, ang testimonya ng mga ito ay susi upang matunton ang lawak umano
ng mga krimen na kinasasangkutan ni Pastor Kibuloy. Ilan sa mga biktima umano ay una nang lumutang habang nagpapatuloy noon ang Philippine National Police Operation dyan sa Kingdom of Jesus Christ Compound, habang ang iba naman ay lumabas kasunod ng tuluyang pagkakaaresto dito kay Pastor Apollo Kibuloy. Bombo International News. Sinimulan na ng Russia at China ang malawakang air at naval drill na tinawag na bilang Ocean 24. Ang naturang military drill ay sumasaklaw sa mga teritoryong sakop ng Pacific Ocean at Arctic Ocean. Itong Mediterranean at Caspian at itong Baltic Sea. Ito ay kinabibilangan ng 400 barkong pandigma, submarine at iba pang malalaking support vessel at 122 fighter plane at helicopter. Sasalihan ito ng mahigit 90,000 na tropa ng militar ng Russia at China. Ayon kay Russian President Vladimir Putin, ito na ang pinakamalaking war game sa nakalipas na 3 dekada. Bagaman malaking bahagi ng mga gamit pandigma ay mula sa Russia, sinabi ng China na nagpadala rin ito ng marami mga kagamitan, lalo na ang mga naval assets nito. Ayon pa kay Putin, naimbitahan na maging observer ang 15 bansa, ngunit hindi na nito idinetalye kung anong mga bansa ang mga mag-oobserba sa naturang pagsasanay. Dako muna tayo dyan sa panig ng Senado, mga kabombo, dahil itong si Vice President Sara Duterte ay halata raw na pinagkakaisahan doon sa Kamara ng mga miyembro ng kapulungan matapos na ipagpaliban na naman ang pag-aproba sa panukalang pondo ng Office of the Vice President para sa 2025. May balita si Bombo JC Galvez. Very obvious para kay Senador Ronald Bato de la Rosa na pinagkakaisahan si Vice President Sara Duterte sa Kamara matapos na ipagpaliban ng pag-aproba sa 2.037 billion pesos na pondo ng Office of the Vice President para sa 2025. Ang payag ni De La Rosa ay matapos pagtulungan ng mga mambabata sa mababang kapulungan ang panukalang pondo ng tanggapan ng Vice Presidente kung saan plano nila itong bawasan at itira na lamang ang mga sweldo ng mga kawani. Hindi rin anya malabong magkaroon ng tensyon sa pagitan ng Senado at Kamara sa oras na bawasan ng malaking halagang pondo ng OVP, lalo na kung parehong magmamatigas at walang magpaparaya sa pagitan ng mga senador at kongresista. Pero ito'y depende sa mapagkakasunduan sa Bicameral Conference Committee. Tumanggi naman si De La Rosa na magsalita sa kung anong motivation o rason para i-gang up o pagtulungan si VP Sara dahil posibleng mag-ugat na naman ito ng panibagong aksyon sa mga mambabatas. Gayunpaman, naniniwalang mambabatas, nakikilalanin ng mga kongresista ang matagal ng tradisyon at bibigyan ng kaukulang respeto ang OVP na huwag pahirapan at ibigay ang hinihinging pondo para sa 2025. I am sure yung aking mga kasamaang senador will stand by the time-honored tradition. Yung top 2 offices of the government, Office of the President and Office of the Vice President, ay bibigyan naman yan ng kaukulang respeto. No? I'm sure yung mga aking mga kasama dito ay for the preservation of that tradition. Tingnan mo rin naman yung rason niya, bakit ayaw niya umarap. Di ba? Makita ko naman yung rason niya kung bakit siya hindi umarap. The House of the Representatives are, they have the will, the power of the purse. They can do what they want to do. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, sa kakapasok lamang na impormasyon, nagdesisyon ang House Appropriations Committee dyan sa Kamara de Representantes na tapyasan ang budget ng Office of the Vice President para naman sa 2025. Ayon kay House Appropriations Senior Vice Chair Stella Kimbo, nagdesisyon ang kanilang lupon na bawasan ang 2.037 billion na 2025 budget at gawin na lamang itong 733 million pesos mahigit. Ito ay natapyasan ng 1.293 billion pesos. Ililipat ang naturang tinanggal na pondo sa ilalim ng Department of Social Welfare Development at Department of Health. Pakinggan pa natin ang ilang bahagi ng pagdinig dyan sa Kamara de Representantes. The DBM proposed or recommended
recommended a budget of 2.037 billion for the OVP. Kami naman po, ang Committee on Appropriations yesterday recommended, to be exact, 733,198 million pesos, which means merong cut of 1.293159 billion pesos. At ang reduction na yan ay ililipat po sa dalawang ahensya. And as I had mentioned earlier, for two programs, the DSWD-AX program, which is assistance for individuals in crisis situations, and DOH MAIFIP, or the medical assistance for indigent and financially incapacitated patients. In other words, dalawa pong very important social protection programs ng ating gobyerno. Bahagyan ng mensahe nitong si Marikina Representative Stella Kimbo na siya ring Senior Vice Chair ng naturang lupon kaugnay pa rin sa usapin ng paghimay dito sa 2025 National Budget. At yan nga, malaki ang tinapyas doon sa pondo ng Office of the Vice President. Marami pa tayong mga balita. Susunod na. Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala, sa iba pang mga balita, inihayag ni Senate President Francis Chis Escudero na may kapangyarihan ng Kongreso na gawing zero budget nga ang Office of the Vice President dahil sila ang may power of the purse. Ayon kay Escudero, bagamat kayang gawin ito ng Kongreso, hindi pa ito nangyari sa tanggapan ng Vice Presidente o kahit anong ahensya ng gobyerno. Magugunit ang sinabi nga ni Vice President Sara Duterte na kanya nilang mag-ooperate nga o kaya nilang mag-ooperate para sa susunod na taon, bigyan man o hindi ng budget ng ito ang kanilang opisina. Naniniwala naman ang senador na may pakialam pa rin itong si Vice President Sara Duterte sa mga programa at proyekto ng kanyang tanggapan, kaya't hangad pa rin ito na mapunduhan ang kanilang opisina. Umaasa naman ang liderato na malulutas na itong anumang bangayan sa pagitan nga ng Vice Presidente at Kamara at sa halip ay sundin nga ang proseso ng pag-usuri ng pondo. At kaugnay nga yan, mga kabombot ka Sir Nation, ay sa kapapasok lamang na balita ay malaki nga itong naging tapyas sa pondo ng Office of the Vice President. Batay na rin yan sa naging pahayag ngayon ni Representative Kimbo at bagamat ang kahilingan nga ng Office of the Vice President ay 2 billion at sinabi na ni Representative Kimbo na ang naturang budget o itong tinapyas ho na budget dito ay mapupunta naman sa Department of Health at maging sa ahensya ng Department of Social Welfare and Development. Sa mga karagdagan pa natin balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation, maaaring pinasinungalingan ng Department of National Defense yung ulat na ipinakalat nga ng ilang sektor sa pamamagitan ng internet na umano'y nagbitiw na sa pwesto si Secretary Gilbert Gibo Chodoro Jr. At nanawagan din sila sa publiko na huwag nang patulan yung mga ganong impormasyon at ganon din sa mga nasa likod umano ng pagpapakalat ng nasabing peking impormasyon, itigil na lamang ito dahil mali at malayo sa katotohanan. Ayon pa kay Defense Spokesperson Director Antonio o Arsenio Andulong na napaka-hokus-pokus naman ng naturang paninira dito kay Secretary Gilbert Gibo Chodoro na ginagampanan lamang ang kanyang tungkulin bilang pinuno ng Department of National Defense sa pagpapalakas sa kapabilidad ng ating bansa na protektahan ang territorial integrity at sovereignty ng bansa.
Hinimok ng Department of National Defense ang publiko na maging mapagmatyag at magpagbantay laban doon sa mga mapanlinlang na mga pahayag na naglalayong maghasik ng hidwaan sa mga mamamayang Pilipino at ilihis ang atensyon sa mga tunay na hamon na dumarating sa ating bansa. Samantala, kinumpirma ng Palasyo Malacanang na hindi dadalo itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa United Nations General Assembly. Sa halip, sinabi ni Presidential Communications Office Secretary Cesar Chavez na si Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo ang magiging kinatawa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa naturang pagpupulong. Aniya, dito ilalahad ni Manalo ang tugon ng bansa sa mga pandaigdigang hamon na pininiwala ang dapat maresolba sa ilalim niya ng Framework of Peace and Cooperation na nakasaad sa United Nations Charter. Ang naturang samahan nga ay magaganap sa UN headquarters sa New York mula Setyembre 22 hanggang 23 ngayong taon at inaasahang dadaluhan ng iba't ibang mga lider ng iba't ibang estado. Sa dagdag pa nating balita, naharang ng mga otoridad ang 136 na milyong piso na halaga ng shipment na tinangkang ipuslit dyan sa Port of Subic sa Zambales. Ang naturang shipment mga kabomboy binubuo ng nasa 58 na metriko tonelada ng fresh carrots at 86 na metriko tonelada ng puting sibuyas at bulto-bulto naman ng sigarilyo. Ang mga ito mga kabomboy nakasilid sa 5 container van na karga ng barkong SITC Licheng. Ang naturang kargamento ay may kabuuang halaga na 21 million pesos. Ang nabanggit niyang barko ay dumating doon sa naturang puerto noong Agosto 15 mula naman sa bansang China. Kinilala ang importer ng naturang shipment bilang Vetron Consumer Goods Trading na nagdeklarang ang mga ito ay frozen fish at egg balls. Unang natukoy ang mga ganitong gawain ng Bureau of Plant Industry at Bureau of Quarantine kaya naman naisagawa ang kanilang hakbang. Ang pagkakaiba mga kabombo sa pagitan ng mga deklarasyon doon sa mga produkto at aktwal na laman ng mga container ang siyang naging hudyat kaya nagsagawa sila ng malalimang investigasyon at inspeksyon katuwang ang Department of Agriculture at Bureau of Customs dyan sa naturang mga hakbang. Habang isinasagawa ang inspeksyon, aksidente namang nadiskubre ng naturang team ang hiwalay na shipment ng mga tobacco products at walang akmang dokumento rin ang mga ito. Ang mga yan ay itinago umano sa karton at tinakpa ng mga karton din ng mga imported na tissue paper at nagkakahalaga naman ito ng 115 million pesos. Samantala, naniniwala si Davao del Norte 1st District Representative at dating House Speaker Pantalin Alvarez na magiging political suicide sa kasalukuyang administrasyon ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Alvarez, hindi niya pinagdududahan ang kapabilidad ng Kamara na tanggalin si Duterte dahil ang impeachment ay isang numbers game. Gayunpaman, tiyak niya magkakaroon ito ng mabigat na epekto sa kasalukuyang administrasyon. Katwiran ni Alvarez, ang impeachment sa Kamara ay mangahulugan na isang grupo na binubuo ng mahigit 300 kinatawan ang magtatanggal sa isang opisyal na ibinoto na aabot sa 32 milyon na mga Pilipino. Ayon sa dating House Speaker, maaaring tingnan ito ng iba't ibang sektor, kasama na ang 32 million voters na bumoto noon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang isang sitwasyon kung saan kailangan ng pumagitna ang militar katulad ng naunang nangyari noong 1986 EDSA Revolution. Isaan niya itong mapanganib na hakbang na tiyak na lalo lamang sisira sa ating bansa. Ayon pa kay Alvarez, ang pag-impeach kay Vice President Sara Duterte ay magsisilbing pinakamalaking kamalian sa parte ng Kongreso dahil sa tatanggalin ang opisyal na hindi lamang nakakuha ng pinakamalaking bilang ng boto sa kasaysayan ng bansa, kundi kasalukuyan ding may mataas na trust, approval at satisfaction rating. Si Alvarez nga ang nagsilbing speaker noong unang bahagi ng termino ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte mula taong 2016 hanggang taong 2018. Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, 29 na minuto bago sumapit ang alauna ng hapon.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pamamahagi ng Certificate of Condonation at Land Ownership Award sa 1,287 mga agrarian reform beneficiaries mula yan sa probinsya ng Bulacan at lalawigan ng Batangas. Ang mga beneficiary mga kabombo ay mula sa bayan ng San Miguel, Baliwag, San Rafael, San Ildefonso, Angat, Bustos, Norsagaray, Balagtas, Bukawi, Pandi at San Jose del Monte, pati na sa Santa Maria at sa probinsya naman ng Batangas ay malaki rin ang bilang ng mga napagkalooban ng tulong at yan ay napagkaloob doon sa mga magsasaka. Si Pangulong Marcos ay namahagi sa naturang aktibidad, katuwang itong si Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella. Nasa 1,119 na sumasaklaw po ito sa 1,770 mahigit na hektarya ng lupa ang kanilang naipamahagi. Ang naturang programa ay nagpapatawad ng kabuang 274 billion na pondo o na alokasyon para sa mga pagkakautang nito mga benepisyaryo at babaliwalay na ito alinsunod sa umiiral na batas. Ang pamamahagi ng naturang mga sertipiko ay pagpapatupad ng mandato ng Republic Act No. 11953, ang New Agrarian Reform Emancipation Act na burahin lahat ng hindi nabayarang pagkakautang at kasama dyan yung amortization, interest at surcharges doon sa mga lupang agraryo na ipinagkaloob naman sa ilalim ng Agrarian Reform Program ng gobyerno. Samantala, namahagi din ng nasa 343 Certificate of Land Ownership at sumasaklaw nito sa kabuang 232.76 na hektarya ng lupain sa 287 na mga agrarian reform areas mula yan sa Nasugbu, Batangas, sa Region 4A o dyan sa Southern Tagalog. Mayroon pang mahigit mga kabombo sa 101,000 na mga titulo na nakahanda na rin na maipamahagi sa mga nalalabing buwan ng taong 2024. Narito pa ang mga pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa tayo sa iba pang mga balita. Hinggil naman dito sa iba pang mga paksang ating tinutugay ngayon. Bombo Vic? Samantala, pinag-aaralan ngayon ng Philippine Statistic Authority o PSA ang paglalagay ng pirma sa disenyo ng National Identification Card. Ginawa ng naturang ahensya ang pahayag sa isinagawang pagdinig ng Senado sa 2025 budget ng National Economic and Development Authority. Dito ay natanong ni Senador Grace po ang NEDA kung ano ang kanilang ginagawang hakbang upang matugunan ang reklamo naman ng ilang individual na natanggap nga ng unang disenyo ng naturang ID card. Reklamo ng ilan hindi tinatanggap ng ibang establishment at ilang bangko dahil sa kawalan nito ng pirma. Sinagot naman ito ni Philippine Statistic Authority Chief Dennis Mapa at sinabing naghahanap sila ngayon ng bagong kontraktor na nag-iimprinta ng mga national ID card kasama na itong mga lagda sa magiging disenyo nito. Paliwanag nito na maaari namang ipa-update ng mga ID holder na walang pirma nga ang kanilang physical ID card. Samantala hindi pa anya tukoy ng kanilang ahensya kung magpapataw sila ng bayad sa mga gustong magpa-update ng naturang ID. Tinutulan naman ito ni Senador Po at sinabing hindi naman kasalanan ng mga card holder kung walang pirma ang kanilang mga identification card. Batay sa datos ng PSA, aabot sa 55 million physical national ID cards ang matagumpay na na-print ng dating service provider ng Bangko Sentral ng Pilipinas na All Card Incorporated. Naabot na rin sa 53.5 million ID cards ang na-deliver ng ahensya. Pumalo naman sa halos 80 pagyanig ang panibago na namang naitala sa Bulkang Kanlaon dyan sa Negros Island. Ayon nga sa ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, maliban sa mga pagyanig ay nakamonitor din sila ng sulfur dioxide flux at umaabot ito sa 11,556 tons per day. May steam plume na namataan din na halos tumakip sa itaas na bahagi ng naturang bulkan. Mayroon din mga kabombong ground deformation o pamamaga ng bulkan simula pa nitong mga nakalipas na araw.
Sa ngayon ay nananatili naman sa alert level number 2 ang Canlaon Volcano at hindi pinapayagan ang paglapit dito. Hindi naman inaalis ang posibilidad na tumaas pa ang abnormalidad ng Mount Canlaon at umabot ito hanggang sa panibagong pagsabog, kaya mga residente ay mahigpit na pinag-iingat at regular na inaalerto upang makaiwas sa panganib kapag lumawak pa ang saklaw ng mga apektado nito. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan ay meron na tayong 24 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa dagdag pa nating balita, 2 araw mula nang tanggalin bilang pinuno ng Bureau of Immigration ay nagpalabas si dating Commissioner Norman Tansinco ng isang pahayag hinggil naman sa kanyang pasasalamat doon sa mga nakasama niya sa ahensya. Ayon kay Tansinco, 2 taon siyang nanilbihan bilang pinuno ng Immigration Bureau at maraming mga hamon ang kinaharap ng ahensya tulad na lamang ng border control sa mga international port of entry at exit, human trafficking at maraming iba pa. Sa kabila nito ay nagawaan niya ng Bureau of Immigration na itulak ang ilang mga kinakailangang reforma sa kabila ng limitasyon. Bagamat hindi pa tapos ang trabaho, malaking bagay na anya ang nasimulan na reforma. Dahil dito ay nagpasalamat si Tansinco kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa lahat ng mga nakasama sa Immigration Bureau, mga law enforcement agencies, Interpol at iba pa. Kasabay na rin ang pag-alis sa Immigration Bureau, tiniyak naman ni Tansinco na ang naturang ahensya ay pinamamahalaan ng mga dedicated professionals at magpapatuloy pa rin ang maayos na serbisyo. Una nang naupo bilang officer in charge itong si Deputy Commissioner Joel Anthony Biado. Matapos naman ang pagkakatalaga dito kay Biado ay tuloy nang naging epektibo itong pagkakaalis naman ni Tansinco kasunod ng kontrobersyal na pagkakatakas ng grupo nito si Alice Go at tinanggal nga ang naturang opisyal sa kanyang opisina. Samantala, aabot sa 15 na mga local registrars ang sangkot sa hindi tamang pag-issue ng mga birth certificates sa mga dayuhan. Kinumpirma ito ng Philippine Statistic Authority sa pagharap nila sa Senado para sa pagdinig ng kanilang 2025 budget ng National Economic and Development Authority. Ang nasabing anomalya ay naungkat dahil nga sa issue na kinasasangkutan ng pinatalsik na Bamban Tarlac Mayor Alice Go. Nagayon kasi ang Office of the Solicitor General ng petisyon na pagkansela sa birth certificate ni Go matapos na kulang ang mga dokumento gaya ng baptismal certificate, lugar kung saan siya isinilang at maging ang pangalan ng kanyang mga magulang. Para maiwasan na umano ang ganitong anomalya ay sinabi ng Philippine Statistic Authority na ang mga late registrant ay kailangang mag-apply ng national ID para sila ay personal na makadalo at makakuha ng mga biometrics. Batay kasi sa census na mayroong 3.7 million ng mga Pilipino ang hindi pa rehistrado o walang birth certificate. Tinawag naman ni Agriculture Secretary Francisco Theo Laurel Jr. bilang strategic at game changer ang naging hakbang ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ilipat ang National Irrigation Administration sa ilalim ng Office of the President. Ayon kay Laurel Jr., bagamat ang nature ng trabaho ng National Irrigation Administration ay naaakma sa Department of Agriculture, kailangan niya na apurahin ang pagpapatubig sa mahigit 1 milyon na hektarya ng mga sakahan. Dahil dito ay may tuturing niya na magandang diskarte ang naging hakbang ni Pangulong Marcos na paglipat sa naturang ahensya upang matiyak na makakatanggap ito ng sapat na pondo o budget. Ayon pa sa kalihim, ang pangailangan para sa agarang pagpapatubig sa mahigit 1.2 milyong hektarya ng sakahan ay mas matutugunan sa ilalim ng malaking pondo na ilalaan ng Office of the President kasama na ang karagdagan pang resources ng naturang opisina. Ang National Irrigation Administration ay dating nasa ilalim ng Department of Agriculture. Sa 2025, humiling mga kabombo ang Department of Agriculture ng 512 billion na pondo kung saan malaking bahagi nito ay ilalaan sa irrigation project
ng National Irrigation Administration. Gayunman, hindi ito pinagbigyan ng Department of Budget and Management at mayroon lamang na 200 bilyon mahigit na hiniling para naman sa Department of Agriculture, batay na rin sa 2025 budget proposal. Ayon pa kay Laurel, tiniyak na tutugunan ng Office of the President ang pangangailangan ng National Irrigation Administration para sa mas maayos na serbisyo nito sa mga magsasaka at makakatulong yan sa pagpapalakas ng produksyon ng pagkain. Samantala, natuwa sa Speaker Martin Romualdez sa malaking pagbaba na sa presyo ng bigas matapos makumpirma na may makabibili na ang ng bigas sa halagang 42 pesos kada kilo sa tatlong pamilihan sa nabilisita nito ngayong o kahapon ho yan. Pumunta itong sa Speaker Romualdez sa Guadalupe Market sa Makati at ito Home Farmers Market at NEPA Q Mart sa Quezon City sa imbitasyon na rin ng Philippine Rice Industry Stakeholders Movement, isang organisasyon ng rice traders at mga opisyal ng Department of Trade and Industry at maging ng Department of Agriculture. Sinabi ng mababatas na ang pagbaba sa presyo ng bigas ay patunay na epektibo ang mga hakbang ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para tuluyang mapababa ang itong batayang bilihin at magkaroon ng sapat na supply ng pagkain upang maprotektahan ang mga mamimili sa biglang taas presyo ng mga ito. Nakita umano ni Speaker na ang presyo ng well-milled rice ay nasa 45 pesos kada kilo, habang ang broken rice ay nasa 42 pesos kada kilo na lamang. Umaasa naman si Speaker Romualdez na magpapatuloy ang pagbaba ng presyo upang mabawasan nga ang mga alalahanin ng mga pamilyang Pilipino, lalo na ngayong papalapit na ang Kapaskuhan. Kasama sa pag-iikot sina Deputy Majority Leader Erwin Tulfo, kasama sina CIS Party List, si Representative Edvic Yapa at Agriculture Committee Chair ng Quezon's 1st District Representative Mark Enverga. Kasama rin nila si DTI Price Control Assistant Secretary Agaton Yubero at Agribusiness and Marketing Assistant Service ASEC Bebang Gibara at DTI Representative Director Philip Sawali at si Chief Rosita at iba pang mga opisyal. Maliban naman sa aksyon ng Pangulong Marcos sa taripa ng bigas, kilala din ni Speaker Romualdez sa mga inisyatiba ng Kamara gaya ng pagkikipag-ugnayan sa mga rice traders na makatutulong naman sa pagbaba ng presyo ng bigas. Sinabi naman ni DA Asek Gibara, ang mga programa ng ehensya para sa dagdag na farm input ay naasahang magpapalakas sa ani ng lokal na bigas sa bansa sa susunod na taon na lalo pang magpapababa naman sa presyo ng bigas sa mga merkado sa Pilipinas. Nananawagan naman si Speaker Romualdez sa mga lokal na pamahalaan at maging sa mga private stakeholders na suportahan ang mga inisyatiba para bumaba ang presyo ng bilihin dahil bawat isa anya ay may papel na gagampanan para sa mapatatag nga itong merkado. Oras natin sa buong kapuluan, 16 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Apat na mga aktibidad nga ang dinaluhan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para naman sa araw na ito. Kabilang dyan ang pamamahagi ng lupa na nabanggit natin kanina at yan ay para sa mga magsasaka at sa punong tanggapan niya ng Department of Agrarian Reform. Sinundan ito ng iba pang mga event nitong alas 10 ng umaga, pero bago yan ay nagtungo rin siya sa Navotas City mula naman sa pagharap sa ilang mga personalidad na kinakailangang asikasuhin. May kinalaman pa rin sa mga programa dahil na doon ang mga mangingisdang nag-aabang ng mga serbisyo ng pamahalaan. May 2 ding event na idinaos dito sa iba pang mga lugar at aktibidad dito sa Metro Manila. Meron ding meet and greet ang Chief Executive sa Filipino Paralympians 2024 at yan ay daraos naman sa Palasyo Malacanang. Dadalo din ang Pangulo doon sa launching ng ceremonial turnover ng Asian Development Bank at iba pang mga aktibidad na may kinalaman pa rin sa pagsusulong ng mga programa ng pamahalaan hinggil naman dito sa mga dikain ng gobyerno at ng Marcos Administration hinggil sa napapanahong mga programa. Nako na tayo sa mga balita ng ating mga himpilan, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Itong effectivity ng bagong labas na desisyon ng Korte Suprema ukol sa Bangsamoro na nakakaapekto dun sa Sulu Province
Paano nga ba ang pagpapairal nito? Dahil may mga konsiderasyon na kinakailangan daw tignan. Alamin natin yan sa report ng Star FM Cotabato. Malugod na tinanggap at winelcome ng Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao o BARMM government ang pagkaka-uphold o pagpapatibay ng kataas-taasang hukuman sa Republic Act 11054 o ang Bangsamoro Organic Law. Sa naging pulong balitaan ni BARMM spokesperson at Cabinet Secretary Mod Asnin Pinatun, ikinatuwa nila ang naturang pagpapatibay ng batas para mawala na ang pagdududa at mga katanungan hinggil dito. Sa naging desisyon naman ng Korte Suprema na nagdedeklara na hindi parte ng BARMM ang lalawigan ng Sulu, malinaw anya ang tinatadhana ng batas na kung ang isang lugar ay hindi umayo na mapabilang sa isang rehiyon sa pamamagitan ng plebisito ay ito ay mananatili at pinal. Iginagalang naman ng BARMM government ang naging desisyon, subalit gagawin din ito ang lahat ng legal na hakbang sa utos at kumpas na rin ni BARMM Chief Minister Ahud Ibrahim. Sa tanong kung ano ang mangyayari sa 7 parlamentaryong distrito ng Sulu, ang naging tugon dito ni Pendatun ay pag-uusapan pa ito ng parlamentaryo. Sa isyu naman ng pag-postpone o extension ng BARMM Parliament, walang mangyayaring extension o pagpapahaba ng termino at tuloy ang eleksyon sa susunod na taon. Ayon kay Pendatun, sa abot ng makakaya ng BARMM government, walang magiging disrupsyon at tuloy-tuloy pa rin ang serbisyo ng gobyernong Bangsamoro sa lalawigan ng Sulu. Narito ang tinig ni BARMM Cabinet Secretary at spokesperson na Mod Asnin Pendatun. Yung Supreme Court decision speaks of it as final and executory, no, but yung pag-implement nun dahil nga guarded din naman ho na yung interest ng mas nakararami dapat safeguarded. Hindi ho natin gagawin na abruptly na for example basta na lang tayo magpo-pull out yung mga empleyado, yung iba nga newly hired pa kakakuha lang ng kanilang mga appointment, yung mga provincial employees natin sa Sulu. At yan na report mula dito sa 93.7 Star FM Cotabato. Ito si Star DJ Kai nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Ito namang alkalde sa La Castellana, Negros Occidental na nanawagang ipanalangin na walang maganap na magmatic eruption sa Bulkang Canlaon. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ng Bombo Radio Bacolod. Nanawagan ang alkalde sa bayan ng La Castellana, Negros Occidental sa mga residente na ipanalangin na walang maganap na magmatic eruption sa Bulkan Canlaon. Matatandaan na inihayag ng PHIVOX Negros Occidental ang posibilidad ng magmatic eruption kasunod ng na-record na pinakamataas na level ng sulfur dioxide emission simula ng 2009. Huling naganap ang magmatic eruption sa Bulkan Canlaon noong 1902. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay La Castellana, Mayor Almi Rumayla ni Cormang Ilimutan, activated na ang kanilang incident management team at pinaalerto na din ito ang mga barangay. Suspendido din ang lahat ng face-to-face classes simula pa lang ng Setyembre 10 at preparado na din ang evacuation centers. Samantala, wala na ding naninirahan sa loob ng 4-kilometer radius permanent danger zone dahil ang 10 pamilya na nakatira sa loob ay nananatili pa din sa evacuation center simula ng huling pag-alboroto ng bulkan noong Hunyo 3, habang ang iba ay piniling makitira sa kanilang kaanak sa labas ng 4-kilometer radius. Ayon kay Mangilimutan, sila ay naghihintay lamang ng abiso mula sa PHIVOX. Siniguro ng alkalde na patuloy ang komunikasyon nito sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, Office of the Civil Defense o OCD, at kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Panawagan din ito na iwasan ang pag-post ng fake news sa social media na maaaring magresulta sa pagpanik ng publiko. Reminder ko lang po sa lahat ng ating mga residente that they will pray so hard that Mount Canlaon will become, and then we'll wait for the advice, especially from people at sa local government unit, and then no posting of fake news on the social media kaya nag-create po tayo ng panic. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldiforo, the second person, number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito namang mga bagong kagamitan umano na pandigma dumating dyan sa lalawigan ng Maguindanao del Sur. Alamin natin mga update ng Bombo Radio Coronadal. Dumating na
sa Central Mindanao ang mga bagong kagamitang pangyera ng Philippine Marines na nilaki pa ng isang armored vehicle, artillery assets at patrol traps sa Central Mindanao. Ito ang kinumpirma ni Lieutenant Colonel Rodin Orbon, ang spokesperson ng 6th Infantry Division, Philippine Army sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Orbon, isinakay ito sa barko at dumaong sa Polok Port parang Maguindanao del Norte. Mismo si Joint Task Force Central at 6th Infantry Division Commander Major General Antonio Nafarrete ang nanguna sa welcome ceremony sa pagdating ng mga kagamitan. Lakip din dito ang mga assets ng 1st Marine Brigade ng Philippine Marines kung saan mayroon itong dalawang B-150, isang fire support vehicle, tatlong V-300 armored personnel carrier, dalawang small unit ng Reverend Craft, dalawang 105mm, dalawang 155 howitzer, isang Kia Light tactical vehicle, at isang small unmanned aircraft system. Ang mga bagong assets na ito ay i-deploy sa 1st Marine Brigade, Philippine Marines upang mapasiguro ang peace and security sa nasabing lugar. Sa karagdagan, mayroon ding i-deploy para sa mga tropa ng 65th Force Reconnaissance Company. At actually maganda tong mga to, no? Yung mga nakuha kasi nating military asset na gagamitin ngayon ng ating 1st Marine Brigade at gagamitin naman to sa kabuuan ng area ng 6ID, yung mga makabagong pang-transport para mapabilis at maging secure yung pag-transport ng ating mga tropa, makaresponde agad sila. Ang naging payag ni Lieutenant Colonel Rodin Orbon, ang spokesperson ng 6th Infantry Division Philippine Army sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mira Serbo para sa the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 8 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Ito mga kabombo, habang tayo ay nakaantabay sa mga development ukol sa lagay ng panahon, ang Magat Dam Management ay may mga isasagawa ng hakbang kagaya ng pagpapakawala ng tubig bilang preparasyon sa paparating na sama ng panahon at epekto ng habagat. May ulat ang Bombo Radio Kawayan. Nakatakdang magpalabas ng tubig ang Dam and Reservoir Division ng NIA Maris ngayong 3:00 ng hapon dahil sa patuloy na pagtaas ng water level ng Magat Dam bunsod ng mga pag-ulang dala ng bagyong Bebinka at habagat. Tinatayang aabot sa 150 cubic meters per second ang papakawalang tubig ng dam kung saan bubuksan ang isang gate na may taas na 1 metro. Pinapayuhan naman ngayon ang lahat ng mga nakatira o magtutungo malapit sa Magat River na mag-ingat. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Engineer Gilio Michael Dimoloy, Department Manager ng NIA Maris, sinabi niya na nasa 350 hanggang 450 cubic meters per second ang inflow ngayon ng tubig sa dam. Pinayagan na rin nila ang maximum na volume ng tubig na kailanganin sa power generation upang maiwasang maabot ang spilling level ng dam at hindi magdulot ng pagkasira nito. Inaasang maapektuhan naman sa gagawing pagpapakawala ng tubig ang mga bayan ng Ramon, San Mateo, Cabatuan, Aurora, Luna at Reyna Mercedes, Isabela. Actually, kung may mga pag-ulan na tayo na nararanasan, especially po dito sa ating service area, ay nagre-reduce tayo or sinasara po natin yung ating kanal para yung tubig na galing sa mga ulan ay pupunta sa ating kanal. Nagiging drainage na rin yung ating kanal. So hindi na siya mag-overflow or magagamit, makakasira sa ating kanal. So yun ang nagiging protocol natin. Pero kung wala namang pag-ulan sa ating service area at may pag-ulan sa ating watershed area, ay hinahayaan lang nating dumaloy ang tubig doon. At least makabawas din sa level or sa tubig na pumapasok sa ating dam. Mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamad, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Sa dagdag pa nating balita, mahigit 13 million pesos na halaga ng iligal na droga na sabat naman ng otoridad. Mahigit 60 individual na aresto yan sa 1 linggong operasyon ng mga otoridad dyan sa Western Visayas. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Iloilo. Nasa 13.3 million pesos na halaga ng iligal na droga ang nasabat ng Philippine National Police sa Western Visayas sa loob lang ng 1 linggo nitong anti-illegal drug operation.
Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na kabilang sa mga nakumpiska ang 1,957 na gramo ng crystal meth o shabu at mayroon na ring marijuana plants. Nasa 62 drug personalities naman ang nadakip mula sa 45 na magkakahiwalay na operasyong ikinasa ng mga otoridad sa buong rehiyon. Kaugnay nito, pinuri ni Police Regional Office 6 Director Brigadier General Jack Wangki ang mga operatiba sa likod ng matagumpay na mga operasyon. Ang Police Regional Office 6 ay nakakumpiska ng more or less 13.3 million worth of illegal drugs and naka-arrest ho tayo ng 63 persons na involvado sa illegal na droga. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Sports News. Ito namang Pinoy basketball player na si Leander Lazaro na mayagpag sa mga kompetisyon sa kanyang nilahukan sa bansang Australia. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ng Star FM Baguio. Namayagpag ang Pinoy pickleball player na si Leandro Lazaro sa mga kompetisyon na kanyang nilahukan sa Australia. Tinanghal itong kampiyon sa Major League Pickleball Australia Gold Coast Open kasama mga miyembro ng kanilang team na Southeast Asian Surge na sina Pei Chuan Kao, Yu Chei Sei at Marcel Chan. Nakakuha rin ito ng bronze medal sa individual event ng Pro Pickleball Tour Australia. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 31-year-old pickleball player na si Lazaro, lubos ang kagalakan nito dahil sa kanyang mga achievements ay nagpapatunay ito na kaya na niyang makipagsabayan sa mga pro-international pickleball players sa buong mundo. Malaki rin umanong tulong ang familiarity sa kanyang mga naging teammates upang tanghalin bilang kampiyon sa team event category. First of all, sobrang happy kami. Hindi lang dahil nanalo kami. Kasi parang na-feel namin na yung level of play na nilalaro namin is really there na sa pro level. So happy kami na kaya namin talagang makipag-compete even sa US kasi may mga players from US na sumali. Like yung former world number 1 taga-US is nakatali doon. And nakalaban ko din siya and ako na-feel ko na halos parehas lang talaga yung level of play namin. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa Pinoy pickleball player na si Leander Lazaro. Matagumpay ang mga nakarang kompetisyon na nilahukan ni Lazaro, kabilang na dito ang nakuha niyang silver medal sa World Pickleball Championship Series na ginanap sa China. Sunod na paghahanda ni Lazaro ang World Pickleball Championship na gaganapin sa Indonesia ngayong buwan. Yan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Maaari po itong matutukan sa pamamagitan ng Bombo mobile app o kaya TikTok, YouTube at maging sa Facebook Live. Sa Facebook Live nga mga kabombo, mga ka-Star Nation, lalo na dyan sa bahagi po ng Visayas region, ay maaari po ninyong masubaybayan yung mga programa ng yung mga Cebuano speaking. Nariyan ang Bombo Radio Cebu. Yung mga Ilonggo speaking naman, Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Habang yung mga taga-subaybay natin ng Akyanon, Bombo Radio Kalibo. At yung mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Sa pagkakataong ito, sama-sama po tayong manalangin ng Orasyo Impirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities,
against the powers of this dark world and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga kabombot ka, Sir Nation, sa ating Christmas countdown, 104 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basa Radio, Bombo! Time, 3 minutos na nakaligan sa takna siningala sa 2 oras alauna. Balik na dali sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Uto sa Giapon ko po mo Bombo Chama Blanco Hover. Siningid na mga adlaw parigayon ng oath-taking ceremony sa mag-upod sa National People's Coalition. Sa pagpangunaman, sinadiri ni former Senator Tito Soto, kag amo man sini Banwa ang ayahay nga pagdalon ni former 5th District Congressman Junjun Tupas nga magapapili sa sining palabuton sining midterm elections. Si Manoy Junjun, madalagang board member, check tabi si Bombo Lindsay Bade, kayo na nakita naman itong presensya sang executive assistant to the governor, no, si former Mayor Beng Tupas. Check ta bala ang dugang mga balita dire with the Bombo Lindsay Bade. Lindsay, sa report, please come in. Formal na Bombo Cham nga gin-endorso sa Nationalist People's Coalition si Anay Congressman Neil Junjun Tupas nga amo ang ilang mangin kandidato para sa pagka-congressman sa 5th distrito sa probinsya sa Iloilo. Kaina ara ditong presensya no ni Anay Senate President Vicente Soto III nga ti amo ang chairman sa Nationalist People's Coalition. Ara man to si Honorable Mark Leandro Mendoza ang secretary sang Presidential Advisor on Legislative Affairs sang nasambit yang partido Bombo Cham. Kagti ginpamangkot naman si Anay Congressman Junjun Tupas kun nga angati sa nagsaylo siya sang partido kay sang una sa Liberal Party ina siya Bombo Cham kad kung nga ang nag-upod sa sa Nationalist People's Coalition. So ginpahayag dari niya nga tinagapati siya sa liderato sang partido ilabi na sa pagpalangga man kuno sa pungsod Pilipinas kagti sa bahin sang Senado madamo sa mga mga senator nga ti under sa Nationalist People's Coalition kagdo amo ni ang partido nga nga bakod suno siya nga halin sa kadugayon na bala nga pangalagad ang ining mga ara or under sa Nationalist People's Coalition do wala bala nagakabungkag Bombo Cham ang ilang mga miyembro under sa nasambit nga partido. Kay ti 2023 pa actually nagsulod si Anay Congressman Tupas sa Nationalist People's Coalition, halin ini siya sa Liberal Party, kati gani sa bulig no sang partido pahayag niya kumpiyansa ini Bombo Cham nga mangin madinalagon sa 2025 elections. Ti balantaman kung sino daring iya nga posible nga ti mabunggo
sa 2025 elections kay tiyang magapadalagan bilang congressman or congresswoman amo ang tiayon ni Iloilo 5th District Representative Raul Buboy Tupas kay tibalaan taman nga matakop na ya ang ang termino ni Congressman Buboy Tupas no sa pagka congressman diri sa 5th distrito. Subong kag timiyara sang iban man nga mga plano ang nasambit nga mamalidhain kaso nga ti pabilin siya sa 5th o kung mapasaka-saka siya sang iya pagid nga iyang padalagan sa 2025 elections. Kagti gimpamangkot taman ganino kun in kaso gid man abi butang ta sa tion nga mangin madinlagon or magdaog siya sa 2025 elections ano ang posible nga himuon niya kag una gid bombotsam nga obrahon ti sunod diri kay anay Congressman Tupas nga sa tion nga magdaog gani siya bilang congressman kay tikadamo na sa mga nanutara niya sa 5th distrito, especially sa Department of Public Works and Highways sa 5th distrito suno sa iya bangod sa mga ginaaligar korupsyon kag ti mga porsento kuno nga nagakatabo sa mga politiko dira sa 5th kag sa ahensya sang gobyerno pasabton niya ang DPWH sa 5th distrito Bombotsam. Magluwas na nanindugan man si anay Congressman Junjun Tupas nga wala dapat ginahilabtan sang politiko ang mga eskwelahan kaangay na lang sang Northern Iloilo State University o CONISU nga ginadiktahan sang politiko perti way na sa naghihingadlan kung sino maning politiko nga ginatumod niya Bombotsam kag tigin emphasize pa derino ni anay Congressman Tupas nga sa bata sang iya nga amay nga si anay Governor Neil Tupas Sr. kag ti pareho gani sila kuno pangalan. Ngari bala aton pamatian ang una nga nangin pahayag ni anay Congressman Neil Junjun Tupas. For Congressman for the opposition because number one, ang Department of Public Works and Highways is sobrang corrupt in my district. They will be accountable. We will hold them accountable once I'll go back to Congress. So ang mga prosyutuhan na sa mga corrupt, madula na. Wala na 10%. Ang subong, balita ko 50% sa politika. Mawawala na. Second, ang sa Northern Iloilo State University, which under my law naging university, wala nang politiko na magtitikta dyan. Kung sino ang magiging president, kung sino ang papasukin nila na janitor, sino ang job order, lahat yan didiktahan. Because you cannot mix politics with academia. Because if you mix politics with academia, ang mangyayari, wala yan ang nangyayari nga sa Northern Iloilo State University. So people, we will hold them accountable. Number 3, tayo nag-umpisa doon na Secretary General. Yung mga scholarship, di ba? Puro scholarship tayo. And only during the time of the President Duterte na naging free tertiary education. Pero before that, puro scholarship na tayo. So, pero ngayon, mayroong mga scholarship, pero pinipili namin. So siguro, when I go back to Congress, bigyan natin mga kalaban. Yung scholar. Kasi ang kontra, hindi, walang scholar. Dapat tanan. Diba? Tanan. Kung sino ang gusto tanan. And lastly, if you're a leader, you should be an example. If you're a leader, you should be example. Wala ka business in Congress kung buhaya ka. And we know that there's a lot of buhaya in Congress. We know that. So, ang importante lang, I'm the son of my father. My name is Neil Tupas. You know me, Junjun Tupas, but my real name is Neil Tupas. I am Neil Tupas Jr. And with my run, this is all or nothing. I will give everything for this victory. I feel confident na madaog kita in Northern Iloilo. Not only win, but I'm confident about all of victory. Together, I am very comfortable. I'm very comfortable and happy that I am with the Nationalist People's Coalition.
Bombot-Sam, si Anay Congressman Neil Junjun Tupas. May mga na-mentionar siya nga mga corrupt sa Quinto Distrito. Sino ayan ang ginatubod sini ni Manoy Junjun man? Oo, amo gani Bombot-Sam, ginpamangko ko sino yung mga politiko pero way na pati janitor maagi kuno anay sila para kasulod. Araw-araw. May gakatabo kuno nga diktahanay kuno Bombot-Sam. Sino abi naman? Amo gani. Ano abi kiwa man ginbuno ni Manoy Junjun mo? Ti budlay na kun mga pagwayang pangalan pero ti mayo na kun may ebidensya kag maimbestigaran man kung sino gid man na. Pero board member gid man lagana niya? Congressman. Congressman. Congressman ang iyang padlaganan. Ti ang iya dari nga mabunggo amo ang asawa sang utod ya Bombot-Sam. Si board member Binky Tupas. Board member Binky Tupas. Tung ina do nakita ta mga presensya ni Mayor John Ayeng da. Bombot-Sam, ara man si Mayor John Ayeng, kag ara magani si Mayor Darwin Bahada sang San Dionisio, Iloilo. Si Mayor Darwin Bahada nagsumpa ya upod sa Nationalist People's Coalition, pero si Mayor John Ayeng nagpabutyag lang sa suporta ya kay under ini siya sang PDP laban. PDP laban? Yes, oo. Kag sa impormasyon nga nabatong ko do siya kuno ang regional chairman sang PDP laban. Amo gani Bombot-Sam pero to dugin lahog-lahog to sa gani kay ina ni Anay San President Soto nga tiba si gusto ya magsaylo bala, gusto ya magupod sa NPC pero nagkadlaw lang si kadlaw lang si Mayor Ayeng. Nagpabutyag lang gid siya sang support kay Anay Congressman Neil Junjun Tupas Bombot-Sam. Kag tido last sining mga binulan, tudupod man sila ni Kong Buboy kapi-kapi? Amo gani picture sang sang nagligad nga to balang nagtaliwan tong utod man sang mga Tupas Bombot-Sam. Oo, syempre pagpakita man sa pagpakig-unong kag si man to mo si Congressman Buboy Tupas lain man niya si board member Binky kuno mo. Tapos nakita ko manda si former Mayor Beng. Ara gani Bombot-Sam kay amo man to may announcement man kay ina Bombot-Sam pero antes na kadtuan kay ti Tupas versus Tupas man sa gihapon Bombot-Sam mo bisan tuod nga ti asawa ni sa ni amo to nga gina-emphasize gid ni Manoy Junjun nga ako ya Tupas gid kuya kag pareho kami ngalan ni tatay ko. Amo gani balya there is only one Tupas who will run kuno ti bot sa lingon siya lang kuno ya ang original nga Tupas tuod nga ti hambal niya hambal ni Anay Congressman Tupas nga ti pwede mo man islan tuod di mo pangalan especially nga kun mamana ka na mga sawa mamana ikaw pero ti ang dugo kuno ya nagapanalaytay sa ugat niya nga ti isa lang gid ka Tupas ang mapadlagan congressman sa palaabuton nga 2025 election. Last election nagdalaga ni Manoy Junjun why? Na ang last election do ang asawa ya nagdalagan bunggo kay Congressman Raul Buboy Tupas. I see. Pero this time baliskad lang. Ang original nga Tupas, ang munggo niya asawa sang Tupas. Yes. Asawa sang iya sini nga manghod. Asawa ni Congressman or 5th District Congressman Buboy Tupas. Yes, Bombot-Sam. Ti si Kong Buboy maano saya? Ang dako nga posibilidad base magbisi gobernador Bombot-Sam. Tikon mabisi gobernador si Kong Buboy updanay sanda ni Gubtuto. Amo na ang hindi pa masabat sang gobernador kay base nga ti wala man saya running mate Bombot-Sam. Hindi masabat sang gobernador o kung hindi luyag masabat or pagsabton sang gobernador? Wala pagid sa sang sabat Bombot-Sam kay anyone kuno makapadalagan man kag wala pagid maistoryahan sang partido federal na Pilipinas kung sino ang mga running mate sang gobernador kung may ara gid man Bombot-Sam. Ti si Gob Tuto daan unpredictable niya mo. Amo gani. Gulpihon ka lang niya ni Tuto nga
kabalo-kabala. Iway pa siyempre iway pa mo. Kung yambal mo na, di mo balaan na namon ko. Una ka na ng ekspresyon ni Gov Totoy, kabalo-kabala. Kabalo ka, Cham. Kabalo ka, Lindsay. Iway pa, Gov. Oo. Wag mali kami kabalo kung sino running mate mo, Gov. Gade, hulat-hulaton talang na kay lapit naman lang Oktubre 1, Bombot Sama. Oo. So, ari bala na, ipabati tani ang pamangkot kun tupas versus tupas ang magatubangay, ang magbunggoanay sa 2025 election sa pagka-congressman. Si Anay Congressman Neil Junjun Tupas again. Well, I just want to say, in Northern Iloilo, there's only one Neil Tupas who will run. And there's only one original Tupas. And the name of that Neil Tupas is Junjun Tupas. What is the Neil Tupas na original? So, it's under the law, Mr. Chairman and Secretary General. You can change your name. You get married. You can carry any name. But ang mga dugo na panalaytay sa akong kaugatan, isa lang ang Tupas na nagatagan. Nabatian ang dugang pahayag ni Anay Congressman Tupas. Kagti, gin-confirm yaman kaina, gin-announce man Bombot Trump si Mayor Beng or si Anay Mayor Beng Tupas, Utod Manila. Bombot Trump, iyan ni pangalan, Neil Tupas III naman ni saya, si Mayor Beng. So, mapadlagan man ni siya Bombot Trump as board member under Partido Federal ng Pilipinas. So, mahatag siya sa iyang suporta sa iya nga magulang si Anay Congressman Junjun Tupas kag si Anay Congressman Junjun Tupas ang pagasuportahan nga board member sa pagpadalagan amoya ang iya man nga utod nga si Anay Mayor Beng Tupas. Sa ikaduha niya nga board member kay ti duha ang suportahan niya di ang isa ka board member nga mapadlagan hindi pa kuno ma-announce. Secret lang, Anay. Secret lang. Sino mga matunog ang pangalan nga sa 5th district nga mga madlagan board member ako? Dako gid ang posibilidad nga base magupod kuno si Rolex Suplico. Bauti si si kasaan niya? Gani. Ti suportaran niya si Pakas niya? Dako ang posibilidad, Bombot Sam. O kay bala mo, ang isa man nga utod nila nga si Doc Darl Tupas do dito to ya kay sa partido ni Manghodya ni Congressman Buboy Tupas. Ma-board member man to? Ma-board member man. Baw, ti sanda-sanda do lang, mabinungguanay duman? Oo, magani Bombot Sam, magulutod man lang Bombot Sam Oo, magulutod man lang yan kag magbalakay isa, mabinungguanay sanda sa Quinto Distrito? Kay nagligad to sa may estansya ara si Kong Buboy o pod yaman katidugin pakilala yaman to nga si Doc Darl mapadlagan board member. Pero balik-balikan ko lang hambal ni Manoy Junjun, ni former congressman na Junjun Tupas, nga there is only one Tupas nga mapadalagan kuno kay do nagapadalaita na si Adugo. Kun buhi ni si former Gov Neil Tupas Senior baw dumabatian ko gidang tingog ya bumbolinsi nga nagahambal. Ano? Baw ay ning si Junjun. Junyo ko gid ini. Bata ko gid si Junjun Tupas. Si Neil Junyo. Babatian ko nagamo na si Gov Neil mo. Amo gani, tigin emphasize ya kaina. Piwo! Ano ang natabo? Nga sila mangyapon makuntwahanay. Oo. Di nga mula na galing, iti daw sila lamang kontranay gyapon. Bumbulens. Amo gani, Bombot Sam. Pero ti lantawon tani kung galing kay todo, hindi mo naman yung mahilot nga inupdanay sila tanan. Bombot Sam, kay lain-lain ang ilang ang partido, lain-lain ang ilang grupo, especially nga ti ang nagapadalagan sa pihak among asawa sang utod or manghod ni Anay Congressman Junjun Tupas. Ipabati tabla Bombot Sam ang ining pag-announce no ni Junjun Tupas nga ti maupod or suporta si Anay Congressman Junjun Tupas kay Anay Mayor Beng Tupas sa pagpadalagan as board member sa province of Iloilo. Well, iniya si Gil Tupas pa rin. Iniya sure na si Mayor Beng and
We haven't, Mr. Chairman, kanina sa meeting, wala ta ma-formalize because it's not yet time. But si Mayor Ben will run under the President Federal, but he will run as one of our board members in the 5th District Committee. The second board member, I cannot announce yet. Pero ara na. Secret. And that will happen during my filing. I will file October 7 in the morning. We will know that. So, na-plastar na plano na gani pong Botsam no ang iya pag-file sa Certificate of Candidacy October 7 sang aga. So, do may mga kung sa ano pa, do may mga pasabog si Manoy Junjun. Amo gani. Kag may mga surprises siya nga gina-preparar. Correct, gid. Kag tinaka-istorya man siya sa kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. gani kuno naghingyo si si Anay Congressman Junjun Tupas kay Governor Toto kung pwede ba lang ati mayara sang local coalition no sa mga mayor sa motong ati nag-okay man si Gov Toto nga siling gani niya kuno nga timayo gani nang mayara bala sang coalition Bombotsam pero as a party suno kay Anay Congressman Junjun Tupas kung sino yang ilang suportahan outside na abi sang pagka-board member sa siyempre dra nakita madirekta sa gobernador kag sa vice gobernador kay ti another matter naman ina. So kung sino ang mapadalagan as vice governor kay ti balyaman outgoing na nga daan ko nung iya nga manghod gid ang term nga ginambal niya tapos nagpalakpak kaning tawo ang balya ti siyempre manghod ko man a Japon ang balya kag ti bisa lang muna nagkatabo nga ti lain-lain sila no sang ginasuportahan siya kuno ya naga-commit nga ti siya masuporta sa gihapon sa iya nga manghod kay Congressman Raul Buboy Tupas ing kaso nga magpadalagan ini bilang Vice Governor sang probinsya sang Iloilo kay ti ang balagani base kuno at the end of the day masuporta man kuno sa iya nga utod Bombotsam yari bala do Manoy do mabudlay guro mag-amo ina kay ti sawa ya to yung padlagan nga kontra mo tapos masuporta pa si do alang-alang guro Manoy ti langulango yung malang guro Bombotsam mabase pa lang kuno pero ang iya dariya nga gin-emphasize nga ma-support siya sa gyapon sa pagpadalagan sang iya nga manghod ang dugang nga pagpahayag ni Anay Congressman Junjun Tupas. Well, isa-isa pala. I talked to the governor and ang governor, I talked to him and I asked him for a local coalition in the 5th district. In the 5th district. Specifically ang mga mayors that also with him. And sila niya, mas maayo gani na sila niya Junjun. Approved by him. No? Pero as a party, I think we have to decide kung sino suportahan natin outside some board members and mayors. That will be another matter. Pero kung sino man nagadlagan, diba? We will decide on that. And ako manghod, because ang manghod ko is outgoing. Outgoing na. Manghod ko man nagyapon eh. So naman ako manghod ko nagyapon. And basta masuporta ba sa ako? At the end of the day. Pero specifically may support ikaw para kay Combo in case na magkalagan sa Vice Governor? Of course. Yeah. Of course. Nabatian ang nanging pahayag ni Anay Congressman Junjun Tupas, Bombotsam. All right. Amo ginaiya Bombolens, no? Bisan ano kag ano pamanada ti kun kadugo mo buligan mo gid. Yes, Bombotsam. Amo ning isa sa mga nakita naton kayuhan sa mga tupas bla. Kay bisan lain-lain sila iya sang pananawan sa politika, may kanya-kanya sila yang plano sa politika man, but sa mga tinaga sang subang sang magulang kung magdalagan si Buboy kay manghod ko na sa pagkabisi gobernador, suportaran ko. Correct, Bombotsam. Ka pangibabaw sa gyapon ang pagka pamilya Bombotsam. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Baday para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid na Bombo Lindsay Baday. Ti amakon mo sina Banwa, no? Daw why na yasang bag-o sining or dumakambag kita nga duway ni ginsang iban sining apelyido Gurus Quinto Distrito.
kon representative kag board member ang aton sini nga pag-istoryahan. Kay ti do subong nga midterm elections do mapunan sa mga tupas. Ti isa sa mga magapapili si former 5th District Congressman Rolex Suplico nga hindi man magliwan sa mga tupas. Sa aton sini nga mga kabumbo. Bantayan naton iniya, no? Sa aton sinmatag palamati kay sa pagkabi si gobernador tiway gid magdiga pa diri si Gov Toto pisar nga lapit na lang yung filing sa Certificate of Candidacy. Nauna pa yung gani diga si former 5th District Congressman na Junjun Tupas nga sa Pizza City siya sa bulan sa Oktubre maga-file sa iya sining Certificate of Candidacy, pero kung sino mangin running mate sa gobernador, why pag hindi makahambal si Gov? Or base kung why man niya si Gov sang luyag nga mangin running mate, or base kung may mga inistoryahan man sila nga ang matabo iya sa vice governor candidate mangin zona libre. Kung sino din ang mag-field sa kandidato, be it sa mga garin or sa mga tupas, or sa mga biron, or sa mga goriseta, depende na sa inyo. Sa aton sini mga kabumbo. Kay kung lang taon tado, tanani amigo man sa aton sini nga gobernador, daway man siya sang makabig sini iya nga kontra against politika kag siyempre being the provincial chairman, kung di ako magsala sang Partido Federal ng Pilipinas, muning ambal sini nila nga miara sila sang koalisyon man diri iya sa bahin karon sang mga yara sa nagkalain-lain man sining partido sa aton sining mga kabumbo, no? So may posibilidad nga why iya sang running mate si Gov Toto kag nagadepende na kung sino magbinungguana iya sa pagkabisi gobernador. Total kung may magbisi gobernador man diraya, away man niya sang problema nga magtrabaho ang gobernador kaupod sa iya. Why man tamay nakita iyang bad blood abisto nga ni Kung Buboy with Gov Toto. Maayo man ang pagtamdanay sa mga garin sa kay Gov Toto. Kung sa Gorisita naman kay matunog ang pangalan ni Kung Mike, do why man niya sa kontrachimpo kag masami ganin nagupdanay ni sila. Sa aton sini nga mga kabumbo, tibantayan naton ini. Pero amo lang ang isa sa mga nakakuha man sa atensyon. Ining 5th distrito. Kay ang mabungguan ay sa pagka-board member, hindi magliliwan. Ang mabungguan ay sa pagka-representative, magbayaw. Daw balis ka danay lang sang nakaligad sini nga eleksyon kaya ang kontra ni Congressman na Buboy Tupas ang tiayon ni former 5th District Congressman Junjun Tupas. This time, board member Binky Tupas, ang kontra niya si former 5th District Congressman Junjun Tupas. Kagagin tumod na gani ni Manoy Junjun nga ang suportaran niya sa pagka-board member, ang iutod niya nga si Mayor Beng Tupas. May isa pa kuno siya kasuportaran pero hindi lang na paglawagon subong pero ara na. Kag sa piyak naman iya banwa, isa si board member Darl Tupas, si Doc Darl, nga kandidato man sa pagka-board member sa bahin naman iya sang hambalon na nagid lang abi sa partido man iya ni Congressman Buboy Tupas. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tido
matabo. Sinido family affair na yan karon sa bahin sa 5th District, no? Although mambal naton nga hindi naman niya bago kay daw tagsa ka distrito, daw amo-amo man lang pilido dira naga binuslanay. First District, ginabulus-bulusan man lang sa mga garinda. Second District dati, ginabulus-bulusan man lang sa mga gurisita. Third District, mga dipensor. Fourth District, mga biron. Fifth District, tupas. Dumamo man sa syudad sa Iloilo, sa aton sini nga mga kabumbo. Anyway, pagbalik nato na banwa dugang nga mga balita kag impormasyon sa aton sini nga pagpalayag, istoryahan naton diri banwa. Ining kaso nga frustrated homicide kag homicide, kaso nga ipasaka batok sa mag-amay nga nagtiro sa mag-utod sa distrito sa Ngamulo. Lakip na sinadiri karon ni Plastarman sa aton sini nga pagbalita ining reklamo sa mga pumuluyo sa may Sinikway Lapos. Ang ginatugungan sang water tanker sang syudad, ining mga ginpangdonar nga water tanks. Why man kung gani kuno iya unod, kag kung may unod ya gamay lang ti ang bansang pumuluyo, hangin sini ginatughong nila imbes ka tubig. May sabat man diri Metro Pacific Iloilo Waters, balikan tayo ni matapos sa bilang kaimportante nga mga panumdumoras na. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 8 to 14, 2024. Don't miss your chance nga mainkabahin sa isa ka great musical entertainment sa ining Sabado, kaupo ng Retro Band sa concert at the Plaza. All yours, umpisa alas 6 sa gabi sa September 14, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan kita sing gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa kabuhi ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan.
Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini mo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa contexts kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta, 300 katapaka, halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of 30 minutos na kalikan sa tak ng alaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo anay sa udto sa gyapon ko po Bombo Chama Blanco Hover. Standby kay Bombo Pauline Piliora. Unahon ko niya na ang latest update kay ma-file na sang kaso nga frustrated homicide kag homicide ang Molo PNP sa Mag-Amay. Nga isa ka criminology student kag former member sang Philippine Army nga nakatiro sa mag-utod nga tricycle driver. Ako sa diin kagapon binawian sang kabuhi ang magulang isa sa mga biktima. Lakip na sinadre pamatian taman ang reklamo pagpabumbo sa mga pumulo sa barangay Sinikway Lapos kay imbis kuno tubi itughong sa ila sini nga mga water tanks hangin kuno ya. Bombo Pauline sa mga balita, please come in. Bombo Cham kasong frustrated homicide ang ginapangatubang sang Mag-Amay ini matapos na tirohan ang mag-utod nga tricycle driver sa distrito sang Molo sang tinalikdan lang nga Setyembre 8. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Jimela Cuesta, ang station commander sa Iloilo City Police Station 4 nga napasakaan na inisla sang kaso kagara sumusoko sa diya sang Iloilo City Police Station 4 ang Mag-Amay kag nag-aapil ini sila nga agud makapiyansa kay madumduman ining mga suspetsado nga ginadlan kay Mark Lawrence Sumbang 21 anyos ang edad estudyante ini siya kaga intern man Bombo Cham sang Iloilo City Police Station 4 kaupod ning iya nga amay nga si Larry Sumbang nga anay kakatapo sang Armed Forces of the Philippines kaga ang ining gintiro nila Bombo Cham nga mag-utod nga tricycle driver ang ginbawian ini sang kabuhi ang kamagulangan nga si Julius Nakasi kag ang iya nga utod niya Bombo Cham nga establish naman subong ang kondisyon nga si Jessie Nakasi. Kaga base dito sa CCTV footage man nga nakuha man sa mga kapulisan nga tinaguna ini nga ang mag-utod nga Nakasi ang biktima nga agrabyado man sa amay sining o kung saan ni Larry Sumbang nga anay Armed Forces of the Philippines. Katapos ng Armed Forces of the Philippines kag dito niya nakita man sang bata nga dugi na agrabyado na balang iya nga amay damo na to nagarason nga tigin buligan ini niya kay nagpuli si ilang nga balay nagkuha sang armas kay ang ilang nga balay halin sa natabuan sang insidente 30 meters away ini siya Bombo Cham. Kag dito kumbaga kabalo man bala mag self defense ining si Larry Sumbang ang amay ang rason dito nga bunon ini siya kung tani apang napilasan man sa tiyan apang kabalo siya bali mag self defense Bombo Cham rason nga dito una nagpalupok ang iya nga bata nga naigo ining kamanghuran nga si Jessie Nakasi tapos gisundan man palupok sang iya nga amay nga si Julius Nakasi. Amo ni ang bumo nakaagom kagay naging buwian gid ini siya sang kabuhi ang kamagulangan nga Nakasi kag sa subong wala ini ma-recover ang armas nga gingamit nga base to sa mga kapulisan nga gingamit 22 caliber dito Bombo Cham ang gingamit kay suno man wala makita bala sa CCTV footage kay base to sa panaysayon man sa mga suspetsado nga ginhaboy ini kuno sa may drainage. Yari bala ang atin nga nangin interview kay Police Captain Jimela Cuesta ang station commander sa Iloilo City Police Station 4. Naka naman nato ang kaso, frustrated homicide at homicide based sa mga saksi. Ang armas wala din nato na recover. Kan nato wala hindi naman nila masugid kung hindi sila na habol na nila na butang. Balo, wala na sila nakakita sa CCTV footage or may nakakita abi kung sino nagkuha or may nagkuha din man abi? Sa pag-review natin sa mga CCTV footage, wala din natin makita. Ginsilak man nila nilong or dura lang sa area pala visible sa CCTV. Hindi natin makita ang ginsilak nila. Ari gyapon sa aton nga station nakadepend gyapon sila pero apil sila sa kung tawag na bail kung pausubsan sila sa 40 amo na lang nato nga pag-ulaton ang halinan din sa mga inaway nila may daan na sila nga mga iligotanon aside sa mga natabo sa namatyan nga to may mga ayer din sina may mga ginareklamo ang both side nga
may ano nga daan sila, hindi pa kayo intindihan. Mga gamay mo lang nga bagay, mama. Gamay nga bagay nga tani, hindi palawig kami ang mga pasensya gid. Pero kung makita mo gid yang sa datay nga ang sininting to, makita mo gid sa CCTV ng mga victim talaga ang nag-una sa mga suspect. Nag-una sila tambang sa sa tatay isang suspect ang mag-suspect patamay mo sa libra ang duha magbugto man. Di nagatambay sa doon ang istoryahan ay sa sila sang iya mga kaingot to ay ang balay sinasang suspect to 30 meters away mo lang dira sa sa area kung di natabo ang incident. Storya sa dito, bulpila nag-abot niya ang victim kaya naka-tricycle hanggang sa usod. Amo na tubin dayon dayon sa mga sigulanon nga maayo nga sa tulang sigirgit nagpanisong sa pagsiro. Ay siyempre ang bata ang kay ginapulihan ng iyang may kutsilyo na ng ang mga bibigenta. Di mo ito nga siguro nag-trigger nga tiro man ang mga biktima. Nabatian sa ato mga kabombo si Police Captain Jamela Cuesta ang Station Commanders ng Iloilo City Police Station 4. Okay, ining mag-away ara sa paginakop sa Police Station 4? Yes, Bombo Cham, duwagin sila Bombo Cham. Alright, saan ko napasakani kaso? Napasakaan ni Bombo Cham sang kaso sunog man to kay Police Captain Jamela Cuesta. Okay, napasakaan na sang kaso. Alright, so morning resulta kung kaisabla mapuno na ang gantangan ay nagapaminsar kung ano pa ang mangin resulta bala kung sabagay kung may inaway way gid sang resulta nga maayo mo way gid sang daog lunsay tanan pierde kita mo napatyan sa piakto priso ti estudyante kag intern sa Police Station 1 ni ang criminology student? Iloilo City Police Station 4 man Bombo Cham. Police Station 4 man? Tiya makon mo na banwaway gid sang kayuhan nga nadulot. Anyway, padayon kita Bombo Polin, reklamo pagpabombo sa mga pumuluyo sa may Sinikway Lapos? Sa ilo kita diya mga kabombo kahit dito sa may porosyon man sa Sinikway Lapos na sa diing ginareklamo man sa pila ka mga pumuluyo ang tubig man nila Bombo Cham nga ginasupply man sa Iloilo Metro Iloilo Pacific Water nga halin sang March dagsugod gito Bombo Cham nga gina-schedule na binila ang pagpatubod may times nga alas 12 tubto ba alas 2 galain-lain bala hindi insakto man o hindi wala man sa gasanto sa gina-announce nila nga scheduled nga pagpatubod sang tubig hasta nga naglabot ini sang sinilang nga Agosto midweek sang Agosto tub subong nga Setyembre sa sininga adlaw Bombo Cham wala pa may nagatubod nga tubig didto. Pag mo man ginareklamo kay iban may ara man nga residential area, may ara man dito nga mga commercial establishments nga kung sa diin mga refilling stations bala nga ginareklamo nila kay apektado katama ang ilang negosyo kay kung sang time mga Bombo Cham nga scheduled man ni ang pagpatubod sang tubig ang gatubod nga tubig Bombo Cham color brown ini siya kag mabaho kag kung dito gani sa may refilling station ini kung magpatubod ini sila ga-flashing sila 1 to 3 hours para mapasigurado lang nila nga tinlo ang tubig kay hindi man nila higko bala ang tubig nga ginabaligya man ba nila sa mga pila man da katupad nila dira sa may Sinikway Lapos kag pila adjacent area man dira sa Lapos area kag didto man nga suno man to sa atong pag-interview kay Ivy, isa ka owner na sang commercial establishment sa refilling station nga ginkaduan man sang Metro Iloilo Pacific Water ang ilang area i-check karon kay kapila na ini sila nagreklamo kay so madumduman man naton Bombo Cham sa nagligad nga tuig man kuno sa amo ni nga bulan nga Setyembre nagpabombo man ini sila kaangot man diri sa problema ining Metro Iloilo Pacific Water kay
amo na ang kisa alam magpatubod, kisa wala man katubod Bombot Siyam. Dito na aksyonan dayon man naggrabe naman kuno ang tubod sang amo to nga times naging pabombo nila. Pagkatapos do nagtahaw-tahaw lang Bombot Siyam, amo nag-abot naman ang amo nga champion do nag-anniversary gani abe nga September naman subong nagsulit naman ang amo nga time nga ting wala naman nagtubod ang tubig kag dito man nga sino man si ila ti may iban man to ya gingadtoan sang taga Metro Iloilo Pacific Water ini ilang lugar kag ginambalan nga ginapump bala ang ilada nga mga nawasa dara sa may area ginhambalan sila ti wala gid may nagtubod ang ginhambalan kuno sa ila sang Metro Iloilo Pacific Water ti wala ta mahimo amo na Bombot ang ginhambal. Why nga why ta sang mahimo aw? Te amo na kapila man nga do. Kun why sang may mahimo sa mo nga problema Metro Pacific Iloilo Waters pagharalin kamo dira kag magpangita iya nga aton sino mo opisyales sa mga tawo nga kay Srot na. Tapos dugang pa Bombot Siyam nga te luwas nga kung kisa hindi be insakto ang pagpatubod laga sinanto kag scheduled ang ilang bill sa tubig amo sa gihapon gis aga taas pagani kag kung mag-order ni sila by example atong tag-iya sang water refilling station mag-order ni sila sang duwa ka tangke sa gagligad nga tuig worth 72,000 ang duwa ka tangke. Pero ang bill na nila Bombot Siyam kada bulan galabot sa 28,000 ti subong amo na tan-awon dito sa mga tag-iya naman kung magtapos ang bulan kung amo Japon kay ti sugod lang sang inconsistent ang pagtubod sang tubig halin sang March tubtob sang sini amo Japon ang ilang bill sa kuryente nga amo same lang man gani kun pinsaron mas minaminar gani pagpatubod nila tubig kay wala gani may nagatubod Bombot Siyam amo ting iban may mga residential area man didto nga may mga bomba man ginagamit kung kasi bakad na lang sila sa tubig kay wala gid may gatubod na do may sila may jetmatic pump kay base ibla karon lain paminsaron magagamit bomba ang managing pamangkot man naton kung nag-abiso ini sila ang Metro Iloilo Pacific Water anti sila bigat kung may scheduled nga pagpatubod sa tubig ara man kuno Bombot Siyam pero sang sinilang sang tunga-tunga sang August tub September kinhambalan silang low pressure lang ang water pressure pero ang natabo wala gid bisan isa kuno katulo nga may halin sa ilang gripo. Yari bala pamatian nato ang ato nang interview kay Ivy, isa ka owner ng commercial establishment ang refilling station dira sa may porsyon isang Siniquay Lapuz. Wala gid kami mismo supply sang nawasa. Subong, Sang March. Dira siya nag-start. Though may schedule lang sila pero hindi siya makasupply gid sa needs namon para sa tawo bala na. Tapos ang sinilang August do halos wala na gid sila yung water supply sa amon. Every ma'am ang tubod starting sa March. Ang hambal nila from 5 to 2 in the morning pero hindi na siya gina-follow sang taga Metro Pacific ang ilang schedule. Kung kisa gaabot na siya mga 12 tapos kung 12 minute na noon time. Tapos kung kisa 1, kisa 2, kung kisa 3 pero ang una yan ang sulod is baho ang tubig to kanal ang iyang ang baho ya bala. Then may ara mako gani sa photo nga ginpakita ko man last time sa Metro Pacific nga amo na ang gagwa nga first. May color. Yes, may ara light brown gid na siya. Pero kung ko siya sa tumpi sa balde nga puti na bala, to dark brown ang color nila kay kanal. Kay ang hamba nila may ginakayoda sa sagwa nga nga road. So amo na akong ako no may ara nga pipe nga kakaigo bala tapos hindi man nila dayon maobra at the same time mga pila pa ka days bago nila ma-receive ang report bago nila maobrahan sa action pero kung kisa may mga tubig man sila tapos pero hindi gid siya ka-supply sa needs aga flushing kami 1 to 3 hours before kami makapasulod gid sang tubig nga clear from Nawasa. May hara man sila flow sang March, medyo okay pa man. Galing kay sang nagapasaka ang month, do didra na nagales na nangalagagales. 100 gallons ang ma-produce namon before sang okay pang Nawasa. More than that pag gani ang kisa. Pero subong niya, wala kami may ma-produce kay wala sila supply mo. Pero kung ga-order kami sa tanker, makaproduce man kami mga 300 dira. Oo. Ano di mga residential area din sila kakuha ng water? Kung sig-order man?
Wala na sila ga-order. Miss, ang iba may mga bomba man sila yan mo. Oo. Wala ko kabalo. Gabalalakal sila nawasa kami. Dira sa may Block 6 extension. May ara da sila, gapa-supply man sila. So, ginabaligya man nila ang gina-order nila nga tubig. Kung tani ilang ibalik lang nila ang regular supplies ng water. Kung may ara, man sila nga schedule, tani, tumanon bala nila. Tapos, hindi sila nagipaasa sa tawo nga amo na may schedule, tapos pag on time nga bantayan na namon, wala may nag-aabot nga water sa amon. March, din plastar nila nga may schedule. May schedule bala mo daw may ara. Sini nga tunga-tunga sa August, September, nag-abiso sila sa inyo. May ara sila abiso nga mga low water pressure. Pero hindi kami kakuha. Tapos lang sila ga-deliver, di sila actually sa mga inject. May mga water tankers sila nga kalaladto di nga nag-inject. Pero syempre kay kami as may negosyo kami, hindi kami hindi na sufficient sa amon ang water nga gina-inject nila kay gamay-gamay lang so pila kami katawo dili ang nagakuha sang kung mag-inject duga agaway kami sa tubig. Actually ang sa Don Esteban may ara sila yung water sa linya nila, pero ang old kuno nga line do wala kuno ambal sa isa ka tag-iya sang water refilling station. Pero ang diri gid sa amon hindi gid kasulod ang water. Ginakaduan man din nila kay tiganawag nga panawag halos weekly na ko pinanawag sa office nila para i-report ang issue. May nagkakadto man di para i-try nga i-pump nila ang water galing kiti from them wala man may nagasulod nga tubig sa pump nila. Singaw kung wala water sorry gid. So syempre perde kami. Sila mag-order ka water tanker twice a day. Mahal ko i-compute mo lang mahal siya. Compare sa regular. Siya sa regular yung mapag-supply sa water Pero do halos miss do halos nag times 3 ako sa bill ko kung amo sina. Ay siya nagnobo. Kaya tila kung nag-order kami sa Metro Pacific sang tanker last time, ang ila nga let's say kung ang price ng tubig nila na nila sa amon nga bill man ginatap man nila. So mahal gid wala sa ganubo. Nabatian sa atong mga kabombo, si Ivy isa ka residente man dito sa may Siniquay Lapuz. Mga batlam. Mga batlam. Bala mo anong batlam? Ano bang batlam? Mga batinggilan kag lampingasan. Daw hindi ko mabaton nga bangod nga naglubog ang ila siniya nga tubig, ibalibad nila to, irason nilang may ginakayo nga dalan sa gwa kag naigo kuno. Sus Maria kag usip po. Kaya nga yung sini mga nagapkutob sa mga nagapangutkot kag nagakayo sa nga dalan, no? Amuning mga barakolon. Amunang butsilingon sa nga Metro Pacific Iloilo Waters. Oh? Nangita sila ya sa balasulon sa ila kapalpakan. Sus Maria kagusip po. May scheduling sila pero why mas lagatuman sa ila schedule. Oh, do kasubong niya ginahimo nila iyang tando-tando mga tawo, ang mga konsumidor, tapos kung mag-abot sang bill bayad man niya gyapon bisan way may nagatubod. Amo gid pang patsyamte. Amo naging importante gid ang tubig iban mabakal pa to sang tubig dito kung magsala-salaman di impo nga mayrang tod kung may bomba, may jetmatic nga kuhaan sang tubig. Pero ang iban abi nga wala. Pero ang dapat pagin isa naton ka lantawon kag dapat lantawon man sa mga opisyalis ng syudad sang Iloilo ang statement ni Ma'am Ivy. Kung magpa-deliver sila sa Metro Pacific sa water tanker, miara. Dibla? Hambali Ma'am Ivy gina. Pero kung marilay sila sa ila connection nga ginabayra nila kada bulan, why sa may nagatubod? Ugaling kung sa linya kaabi silang ginatawagan ang kung ano ba lang na konsumo mo amo nang imo sini nga bayran. No? Ano ganing term sina Bobo Crystal lipat ako aranas puntas ang dila ako pero hindi ko gid inang imo ba lang minimum. No, minimum. Amo nang ginabayran mo mabayad kag gatubod man niya ang tubig ang gripo mo kung wala may tubig man daya nga nagagwa lubog man o kung hangin na nagagwa bayran mo gyapon ang minimum. Ti sinintimos lang na iyang minimum
Pero kung mag-order kaya sang water tanker, may ara tubig ang Metro Pacific galing kay mahal. Pero mas ginpili nila nga amuna. Kay ti makaginansya sila mubot silingon kung amo ning sistema padayon sa gyapon ang sinindikato kag negosyo, dira iya sa Metro Pacific Iloilo Waters. Ti amakon mo weekly kuno ginapump. Halos kada semana nagareklamo si Ma'am Ivy, nagatawag to sa ila. Ginpump pa nila, ti way gid sa may nagatubod. Ti hambalan lang nila ang pobrito nga konsumidor nga sorry. Ginpakita man to gani kay ginabombot siya ni Ma'am Ivy itong conversation Manila sang Metro Iloilo City Pacific Water. Ga-reply man kung mapa-deliver sila tubig ara man. Ti siyempre mahal mo. Kung ti ma-reply dayon. Gani. Anong sistema man? Amo na gilang niya masarangan sang Metro Pacific Iloilo Water sa idalom sang Manny Pangilinan group of companies. Ti subong latest niyo padayaw-dayaw sila sagad sila kapinanglubong sang tubo, Ngaway anay nila gina-address ang mga nagaproblema na sa nagligad pa nga tuig. Ti nag-anniversary na si Ma'am Ivy sa problema yan. Ta sumuwag po masolusyonan lubong-lubong sila to kaga pudag-pudag to sila kagasaga sila kapinadayaw to. Why man to pulos? Pao? Bumbacham. Amo na gani. Hindi, why ta kaya nakiga na? Amo na gani ang barko bumbacham kasi bala sa sunod tuig mabalik naman ta to balao. Second year anniversary. Kung magbalik ka pa to next year, second year anniversary la. Subong, first year pa lang. Tani, ang bali ma'am ganit, tani hindi na magkitaay ko no. Di mas mayugin ko hindi magkitaay kay but silingon nga nasolusyonan na. Pero kung magpagkitaay pa yung mudasun tuig, samtang ka padulong ka pa lang to, dala ka na lang cake, kag may duwa ka kandila, kag hambalo mo siya, Ma'am Ivy, blow the candle for the second anniversary. Ano man na kay sorry, kung nabubasam. Tapos ang dahon nyo to ang mga taga Metro Pacific, nga i-celebrate ang second anniversary isang problema sa Sinikway. Why man ka mo maluoy sa Sinikway da nga kung mag-ulan ka baha, tapos why sila tubi? To Sinikway gituon, no? Tingala ko nga why na nag-board ang kilala ko man kay. Sige. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. May sabat pa diri ang Metro Pacific Iloilo Waters pero daw alang-alang nagkikita mamati sa ila kabutigan. Daw alang-alang mamati sa ila kabutigan. Alang-alang na ginagako ng simpo. Pasensya gid ha. Sorry. Alang-alang simpo bumbutsyam. Standby na kamo sa kapo lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Isimomot siya mablang cover kabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 8 to 14, 2024.
Don't miss your chance nga main kabahin sa isa ka great musical entertainment sa ining Sabado, kaupo ng Retro Band sa concert at the Plaza. All yours, umpisa alas 6 sa gabi sa September 14, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa September 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan kita sing gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa kabuhi ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plus wala di Iloilo. We remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp, naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check.
Kon kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sa nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyanteng Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon gid sa inyo tanan, mga kabombo. Kamusta ka mo dira? Nakapanyaga na? I hope busog na ang tanan. Nakasmile na ang mga bagong bugtaw. Hello, gidira. Good morning. This is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. It's a beautiful afternoon, so I just hope ma-beauty rin kayo dyan. How do you feel today? Better or bitter? It's a choice, ha? How you would want to feel every day of your life. Kung better, to ka positive gid sanaya. Kung bitter, mapait. Oh no. Anyway, I just hope that you're doing good, every one of you. Kakabay ang mga istorya niyo dira would also make us feel good once nga napadala niyo na diri, kag na-share niyo na, kag mabasahan na naton. So, ipadala na ang inyong mga istorya dira by emailing your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton. I hope wala pagkakurog-kurog that much. Akong kakurog-kurog, hinay-hinay lang. Sulaton and then ipadala sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Lapit na lang ang Christmas. Check the beep. Pila na lang ka days before Christmas sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga kabombo, it's 104 days to go before Christmas. Kayang-kaya pa nga mag-save. Ari na nga ito nga bahanon para sa inyo this afternoon. This is from Kenneth Similia. Sige na, Prinsesa. Welcome sa Kahapon Lamang program.
ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming naliligaw sa'yo, kung siyang napili mo, sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahali, hindi babasagi. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di naman tapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, marami na akong nasulat. Huwag na yung iba, baka kasi sila magulang. Sa bawat tingin, maganda. Kung mo puso ang mata, pag nakikita ka, para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Para kang ulang na, bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo, ako'y magpapangga. Di kayang mag-double time, o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala na. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. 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 Sige na, Prinsesa by Kenneth Similia. To all the gentlemen out there, ha? Take care sa mga prinsesa ninyo dira. Huwag gawing prinsesang alila sa ulihi or prinsesang gusgusin. Punuin ang pagmamahal. Diba? 18 minutes after 2 o'clock, if you love someone, you have to love truly and make that person glow. Ari na kita sa ating first story today is March, ang mga March, September 12. Because nakita ko ang ngalan nga Mar. So nagsulod ang March. Sige, this is from Mar of Iloilo Province. Dear Tita Regine. Good afternoon, Tita, kag mga kabombo, and to all avid listeners of KLP.
Tawag lang ako tita kay Mar of Iloilo Province, kabay pa makahatag leksyon kag mayad nga pag-atubang sa mga trials in life sa mga teens nga nagapamati sa imo program subong tita ining ako nga i-share. First year high school kami sa akong childhood friend, tita same place pero magkaiba kami ng school na pinasukan. Kagupod kami sa house ng lolo namon sa Banwa para di kami mabudlayan magkato sa school kada adlaw. Kaya kung sa umapa kami, malayo. Tita, ma-appeal ining si Tez, T-E-Z, Tez. Ganida mo gaka-crush sa iya nga normal lang man para sa isa ka teenager. Pero parang easy lang para sa iya. Mahilig siya magbakal cosmetics, stationaries, kag magsulat love notes. Do inspired gid kada adlaw. Gani ginaakiga na siya sa iya mga parents and siblings kay madayaw kag magastos siya. Dako iya allowance. Ang reason? May projects kag alamutan. Pero iba iya ginagastosan. So, ako naman, observant, dali lang gid. Excuse me, kay dumiyang sulod sa ako nga dulungan. Okay. Kay doon natahap na ako magsaway sa iya. So, observant lang ako. Kay sa akong isip, part lang sang pagka-teenager. Time flies, tita. Nasa third year high school na kami, kagdamo na among circle of friends, nga ang mga friends niya, naging friends ko man. Pero, may isa ka guy, kaklasiko, si Rico. Nangaluyag sa iya, kag naging sila. Kag sa ako ni Rico, ginapadala ang iyang love letter para kay Tez. So kung hapon, magbuhi, ginahatag ko man kay Tez. Nakita ko kung ano ang happiness ng akong kababata, tita. Pero, ang relationship nila lasted a month lang. Kaguay gid ako maglaom nga ang next letter na pinadala sa ako ni Rico para kay Tez, breakup letter na pala. Paghatag ko kay Tez, ginbasa niya. Kibot lang ko sa magsiling si Tez nga, ay, kanami, maghikog Doon nakikibot ako tita So pinamangkot ko siya. Insa man. Sabat na, waay doon kami. Daw batyagan ko man ang kasakit na tita. Kado depressed gid siya. Kay si Rico paabi ang nag-break sa iya. So nami man ako nambal sa iya. Be strong Bata ka pa man. Maabot gidaa ang Mr. Right mo Pila man ka days, nga wala siya gana magkaon, kagapaluya. Hambalan ko, school na ta, bata pa ta, duro pa da boys dyan. Tita Regine, why gid ako kamalay-malay, pero ang siling bala, nga ang tulay, siya pa nalatayan. Valentine's Day, card and love letter from Rico, ginatag sa akon. The next day, ang kabaryo ni Rico nga bestie ko, siya naman ang handler sang sulat ni Rico para sa akon. So, nakibot ako pagbasa ko, tita. Ako naman, ana, pangaluyagan. Opo. So, gin-open ko man kay Tez, pagpuli ko sang dinner kami. Tigin ask ko siya, ti ano? Sabat na, ilam kanimo, batuna. Ti ako naman, sure kaw? Ano balusan ta? Daw joke man lang ta ni tita, pero nga di na siya, no? Or parang nga di na siya, or di siya ma-offend bala. Then, fiesta sa barangay nila bestie, nagkatuman kami kina Rico, buperte akong huya. Pagkagabi, nag-disco kami sa ila barangay hall, sa ila kanday bestie ako nagtulog. Pagpauli, gindulong kami ni Rico. Si bestie ko, dasig ialakat, gauna sa amon, bukadamo pasang ido nga tinaghol. Ginuba ni Rico ang jacket na, kagpasuksok na sa akon, kay malamig daw. So the next day, sa amon school, after lunchtime, kinistorya ako ni Rico. So hambal ko, insa ako naluyagan mo, kababata ko ginbreakan mo, kundi nasakitan kita na. Duro lang man, ana pa at hag tita, kay ining si Rico, ma-appeal. Tita crush ng bayan, hay gid ruble man ana GF. Kay mahuloyon man ako sa school,
tita kay akigan ako sa akong parents, mamanaan, gabi FBF, nga waay pakatapos. So wala lang. Okay lang, sumalangay kami ni Rico, gayo humanay lang man, pinahuya na ako makig-istorya, kag sunlugon sang amon mga kaklase. So easy lang. So wala lang. Then, may sulat naman ginpaagi sa akon bestie. Nasa 4th year high school na kami. Month of July, sulatan niya ako, bal niya, ano klase relationship? Way ga sa pakay? Pero balaan ko, may new GF na siya, sang time nga na tita. So, ginbalusan ko letter na. Ginbreakan ko siya by letter. Naging ka mo. Aba, congratulate na ako sa response na paagi man sa sulat. Siling na, congratulations ha. Napaiyak at nasaktan mo ako ng sobra. Alam ko na ganti mo dahil nasaktan ko ang kababata mo. Doon na-hurt man ako tita kay syempre, gentleman man siya, galing kay bata pa akong paminsaron sadto. Damo pa ako nahandom. Nahadlok ako mag-serious relationship. Kadasil sang inadlaw, waay na kami gasapakay. Kay graduating students na kami, iba na section ni Rico, sila na ni Bestie ang magkaklase. After ng finals, busy na kami practice ang among graduation song sa whole 4th year, tita. Then, nagpalapit sa akon si Rico. Siling na, Mar, sorry ha, mabugnohan na kita kay mag-graduate na ta. Tisabat man ako sa iya, okay, why na to move on na ta, past na to So okay na kami as friends naman tita. Graduation day. Congratulations to all. Masadya nga daw kasubo man kay mabinulagay na, kanya-kanya na ang college life. The next school year, tita, tani college na kami, month of June, pero ako, kagang kababata ko nga si Tez, ara kami nga duha sa Amon Balay, sa Uma. Sang mag-abot ang younger brother ko from junior high. Binalita sa Amon nga si Rico, nag-pass away na daw. Oy, ala, may acute leukemia pala, tita. Tita, do ka shocking? Kay insang ara, upod gid kami ni Tez, sa gibalita nga wala na siya. Tita, we decided nga magkadto sa ila house, ako kag si Tez, nakipagsimpatiya man kami sa ila pamilya. Pagkadto namon, ara man iya parents kag siblings, so istorya man sila sa amon ni Tez, hasta nga nagpauli man kami after an hour. Kay si Bestie ko sang time nga na, ara na sa Maynila. Sa iya lubong, why na kami ni Tez nagkumpanyar. Ang iba nga mga friends, kaklase kag batchmates namon, ara. Hoping nga kundiin man si Rico subong, rest in peace, kag happy na siya, no more pain na. Tita, thank you sa pagbasa, salamat man sa mga memories kag kay God, nga amon mga trials nga naagyan, nagpabakod sang amon mga friendship, until now, okay kami. Best regards lang sa inyo tanan, tita. God bless from Mar of Iloilo Province. Well, Mar, thank you for your story for us sa sining hapon. You know what? What happened was a test, no? It's more of a test of your friendship rather than a test sa inyong relationship ni Rico. Kay di ba, ang kababata mo, una niya nga naging girlfriend. Tapos after that, ginbrikan niya ang kababata mo nga, we know nga na-hurt gid, no? Kay ti ang guy gani mo ang una nga nag-break up. And then after her, ikaw naman, nga ti, best friends ka mo to, sang iya nga nangin ex. But it was good, ha? Nga wala yung naguba ang inyo nga friendship na duwa sang imo nga kababata. And you were able, no, to hold on to each other. Apisar nga medyo may conflict, kag sa love life pa, no?
natabuan. Kay ti after her, ikaw naman ang ginpangaluyagan, and the way I understand it, so nagka-relationship gid ka mo nga duha, pero though wala gid so much man nga nag-prosper. And life was too really short, no? Para kay Rico, very young pa. Nga kuhaon na sang iya gali iya nga masakit, wala lang gid ka mo kahibalo, no? Siguro all those times siya kasi may idea na siya, and he just wanted, no, to enjoy life, the remaining of his life. But anyway, I am happy para sa inyo nga friendship sang imo nga kababata, and up until now okay gid ka mo sa gihapon. And ini nga mga butang, no, para sa mga teenagers kalabana nagabugra sanay friendship kung matabo ang amo sini. So that means nga ti ka mo nga duha yun papangibabaw niyo gid ang inyo nga friendship, and the two of you, no, tried to understand the situation nga wala man sa may luyag nga sakiton ang balatyagon sang isa. Well, anyway, salamat gid sa imo, Mar of Iloilo Province, for this story nga gin-share mo sa amon this afternoon. It is now 30 minutes after 2 o'clock, magapanubalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections.
Naga-promote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein, kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas,
Diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 kasimana o kun 10 kasimana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious. Kita diri sa KLP, sunod na ang sulat ni Mr. Video K. Idol, the legend. Dear Tita Regine, Tita, first of all, I would like to say, God bless you. Wow. God bless you too. Pero sa iba, may ara man ako sang istorya na tungod sa akong kabuhi. Kag pagpangabuhi, sining kalibutan. Do hindi ko gid malimtan. Tita, sa una, ako ang nag-tricycle driver. Kag kung sa diin ang may mga singing contests, dito man ako. Kay Tita Regine, dugay ka mga tinuig para malabot ko ang akong ginahandom nga mag-singer. Kay madamo pa ko kaunon nga asin para ko matuman ina. Pero try and try until you succeed. Tita, do hindi ko gid malimtan ang akong pagtilaw sa tawag ambisyon ko sa kabuhi nga mangin professional singer. Tita Regine, pasensya ako ha sa mga ginaistorya sa imo kay kadamo sala. Tita, salamat gid sa imo ha kay kun ano wala ko gid mapadala ining akong sulat sa KLP. Ari ako subong sa balay nga nagapangadi sa aton Ginoo nga tagaan kita tanan sang kabuhi nga malawig kag lawas nga maayo sang aton nga Ginoo. Tita, pasensya sa akong sulat kay to kadamo sala. Basi kun kalawig na sang akong sulat, 3 ini kabilo galing ako nga ginpadala sa imo sa KLP. So madamo gid nga salamat, Mr. Video K Idol, the legend. Smile ako sa sining the legend. May nadumduman ako dahil nadumduman nyo man. Anyway, thank you so much sa iyo, Mr. Video K Idol. Luyag ko panumdumon ha nga nalambot mo gid man ang imo nga ambisyon nga mangin isa ka professional singer. Sayang lang, medyo bitin, very short ang imo nga story. But next time, sa next episode ng imo nga story, I hope ara didto ha ang imo experiences sang nangin professional singer na gid man ikaw. So for the meantime, mapasalamat lang ani ako sa imo. You still have 2 stories. Sige, schedule lang naton ina. Salamat gid. Kag diretsuhan ta ining sulat ni Lola G of Iloilo Province. Dear Tita Regine, Hello, KLP lovers and Bumble listeners. This is your sharer, Spanish, Thai, pero pusong Pinay. Ari naman, sadya ginaya balaya kay Lola G. Expression lang na tita, abi na nila gwapa pa ako kay Pia and Catriona. Ano na lang, laking bukid at amoy lupa. Still, your KLP lover, Lola G. Your Musky Pops sharer. Basta pa senior na gani tita, close to Uliani na, kagdali na lang magmalipaton. So grab ko na before it all happens, whatever. So tutok na kamo sa radyo, simply man lang i-share ko subong tita. Parte sa akong pag-appreciate sang pagka-considerate, kag may mataas nga respeto sang amon ermat/mother sa iban nga tawo when it comes to decision making. Pati na da ang sa grooming and hygiene.
basi wrong spelling na tita. Basta sounds like okay na inaguro uman so mo na siya. Kundi dito sa pagtawo na namon nga magulutod, usually pag girls, mga nanay na iya kapatuhog or kapabuho sa mga dulunggan para pagdako na may aritos na ina. Amon niya mother, tita iba, nagambal gina siya sa mga nurses and hospital attendants nga hindi gidanay pagtuhugan kag butangan aritos ang amon mga dulunggan kay basi kuno kung pagdako namon hindi na namon gusto or wala kami hilig sa mga butingting or accessories. Baw tita, correct gid si Mother Earth. Hindi kami inahilig sa mga kung ano ang ginabutang sa kalawasan, even makeup, etc. Except lang kung may okasyon, kag need gid siya tita. So amon niya, amon prinsipyo, kung gwapa ka, bisan mild face powder, lotion, and baby cologne, okay na. Kung may event sa family or sa barangay tita, pwede maka-dress to kill. I mean, ang decente, kag captivating outfit, syempre tita, no? Hehe. So tanan nga virtues and values nga nabilin sang amon iloy tita mo ni ay ang nagustuhan ko. Ang pagkasimple, tag nagalantaw sa balatyagon, kaiya exig kapariho. Oftentimes, tita, sinanay gahatagid na options, opinions, comparisons, mga advantages and disadvantages, kag explain gid yan na ang pwede mangin konsekwensya kung ang certain thing or decision himuon nyo. Proud kami sa amon iloy, tita, kay mabaskog ang mother instinct kag woman intuition. Super sensitive, tita. We love and thank God for having her. Tama na ni tita, duma-emotional na ta. Till next episode of my Musky Pops letter. Mabuhay ang aton parents, especially our mothers. God bless. And thank you, tita, for reading. We love KLP. Lovingly, Lola G of Iloilo Province. Well, we also love you, Lolo G, and ang mga story mo din, ang mga whatever, Musky Pops. Well, anyway, nag-enjoy kami, mapayuho mo man kami. Yes, of course, we all love, no? Mostly, we love our mothers, and that's why gani, no? Ang gina-honor, gid naton ina. Ang aton nga mga parents, especially ang mga mothers, so may Mother's Day, may Father's Day, saan ulan to, no? Na Grandparents' Day. So we love the people around us nga nagahatag sa aton sa pagpalangga, nagatudo sa aton sa manami nga mga pamatasan, mga virtues, mga values. So we love them all. Thank you so much sa imo Lola G of Iloilo Province for another story, whatever. Joke lang na iya. Nga gina-share mo diri sa amon sa kahapon namang program. It is now 47 minutes after 2 o'clock. Magapanabalik kita pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan?
Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili. Chanta ang sulat ni Nanay Del Sanzaraga. Her 25th story diri sa KLP, My Dearest, Tita Regine, all Bombo staff, may KLP classmates, maukod yung matutom nga matagpalamati sa sini makawiwili nga programa, matahom kag manayanaya nga adlaw sa tanan. Okay, in the reg, ako kag si Toto Amer, bali apo ko siya, grade 11, nabilin sa Gimaras. Nalipay gid si Toting, kay ilibot naman niya kami sa bilog nga Gimaras. About to, wala mong madumdumi, nga all directions ng Gimaras, nakatuan ko na, north, south, east, west, except sa Balaan Bukid. San gani ang Tando, sa Nueva Valencia, daw amo ang heights. Mataas sa amo nga lugar. Sa diin gin hold to anay, ang 18th birthday ni Dove. In the reg, it's an occasion to remember. Recalling the experiences, nagasakay kami sa new pick-up ni Tita Vlogs, nagapasaka kami sa Pukatod. My goodness gracious. Nagakapot ako sang hugot sa salakyan. Hugot man ang pangadi ko. Likewise, pagdulhog amo man. Nagapangabay ako ni maluoy ka, manaog na lang ako. Sabat niya, Ma'am Del,
Ako ini nagadala, kulbaan ka pa? Baka isog, kaarisgada sining pakaisa ko. Inday do nagadamgo na lang ako. Today, Tando, mahawa na. All trees were cut down. Yes, Tando, the height beyond forgetting. Inday siya napulo naman kaadlaw nga bakasyon, duha ka Domingo amo na simbahan. Nito ting kag Toto Amir. Thank God. Halos adlaw-adlaw nagaulan, ilabi na gid sa hapon kagabi. Abaw Inday kundiin pang nahadlok ako sang kilat, bilog nga hapon ang bubusang ulan kag kilat man. To hindi man na mo sinikalain sang tiyempo dito sa Zaraga or Kalain. Ahay, makaluluoy man ang mga tawo nga nagaulobra kun adlaw kay wala sila mahimo kundi sulayon sa pagpauli. Almost 3 successive days ang ulan, si Toting hindi mahimos kung hindi makagwa sa balay. Luya gid niya lingawon kami. May hampang ang teenagers basketball sa gym. Tiara si Paris, anak niya ini basketball player sa Santa Clarita International School dira sa La Paz, Iloilo City. Diri siya na enroll. Much to our desire, indirect to witness their game na postpone pa kay too heavy ang rain. It broke our hearts and we went home. Hasta sa kaagaho naman ang ulan. Maayo na lang, no more kilat. Thank you, Lord. Ambuta, ka-hyper gid kay Tuting a. O pagkaaga, himos naman kami pa konstansya, dala pagkaon sang ido kay iban pa nga kasapatan. Katawhay, kabugnaw, kalinong sa lugar, at noon time, no more preparation for lunch, kay 5 man lang kami. Let's go out a little bit further, just to eat the delicacy of the place. Pinawili naman ako, Inday, mag-appreciate sa mga unique, beautiful flowers, ornamental plants around the vicinity. I love the taste of their food. We gave thanks and left the place. Pauli kami 2 p.m. Naglabay sa fruit stand, pili ka na isang uyon mo. So I chose mangosteen, oranges, avocados, ripe lakatan bananas, also lanzones, hala. Inday buta naman basket ko, gani, no? Pag-abot sa balay, share your blessings. As I said, sharing is happiness. Oops! The following day, nagbundak naman ang mamunog na ulan. After lunch, nagsubside naman. Siling ni Inday G, Nay, maghulaw karon malakat kita bala sa Divisoria ni Toto Amir? So after an hour, naghulaw, asus bisa nagataliti, sakay kami sa tricycle, hindi madesayrihan si Inday G. Kay makusmod siya. So, ready for Divisoria. Mabakal gid lang footwear and underwear ko. So, after 10 minutes, ato na kami, direkta sa footwear. Inday, hindi ko type, kay kabugat, ang buta. Wala, ako yamin na namian. At last, nakita ko, green color with white flowers. Husto gid sa akon. Si Toto Amir nagpili man. Kay crush ko, bayad dayon si Inday G. Underwear pa, Inday Reg. I can't afford to go up because second floor, so si Toto Amer did it. He selected 1/2 dozen, all yellow. Okay, no ek gid no more ek, thanks. So nagpili man dayon si Inday G, nagayuhum-yuhum si Toto Amer. Nagbundak naman ang ulan. Ano ini aton man, siling ko shopping under the rain. Pagkanay-kanay, we went home. Kibot sila, ara na kami, kag magkinadlaw. Inday nahamot kani ako nga daw wala na buwas how. Thanks so much, Inday G. I remembered last year sa Buena Vista, nga Divisoria, and today sa Hordan, Buena Vista. God bless you. So, Inday G, naghambal, nanay, 2 days na lang, mapauli na kamo sa Iloilo. So, one Sunday evening, si Toting din prepare pa ni hapon. Sila ni Inday G. Sagwa na lang kita makaon. Let us let Nanay and Toto Amir experience nightlife sa Alibhon, Hordan. And at 9 p.m., we went out. Lucky enough, wala taliti, wala ulan, wala kilat. Pahinay and tricycle. We dropped by a fast food chain. Hindi sila. So we roamed around the plaza. Wala na abing na itiri. There. Sa unhan, open pang isa ka resto, pero wala na tao. The place malapad, can accommodate large crowd, silent, peaceful, and calm. Order sila sa food nga uyon sang tanan. Good enough? We're still accommodated. An hour of waiting. Enjoy kami anay, istoryahanay
Mga tuto siling ko hinaya lang tingog niyo, very embarrassing. Words from Nanay Del. Tinay, wala man din mga tao sa bat nila, kahit na. Kulukadlaw lang iya si Toting. So when the food was served, siling ko, pray kita anay. Inday mga teens, dasig magkaon, ako ang last. Thanks Lord, ahay. Ginawa nila sa akon kadapit, pero nag-enjoy man kami tanan. We roamed around Alibon's Plaza, Capitol, Kasanag, full of lights and a peaceful evening. We went home with happy hearts and inspired. Thank you, dear God. July 15, Monday, we're bound for Iloilo, all things packed, woke up early, had breakfast, and I always repeat, it is sweet to love, but painful to depart. Hugs and kisses in Daike, Toto Paris and all. Yes, bastante ang balo namon. Bye, Alibhon. God bless. Balik ka munay, ha? Tricycle waiting for us with Toting and Imaw for Iloilo to visit Toting's doctor. Sugaton kami ni Neneng, Toto M, and Toto B sa Parola. Minutes later, ara na ang black car. To assemble naman kami and down to Iloilo City. Gahod naman sila i-reg. Toting repeated this invitation to Toto M that before he leaves Iloilo for Manila, spend a day anay at Alubihod, Guimaras, before Christmas 2024. God bless, and the black car turned right for Zaraga. Bye, Iloilo City. Inday doon nagaburo na panulo ko. P.S. Thank you, Lord. I learned that Lolo Densyo nakagawa na sa hospital. Lolo Dens, may the good Lord bless you and keep you always in good health. I pray for you, Nanay Del Zaraga. Greetings kay Mamiya. Congratulations for being the best writer. I love it. Mamiya, I remembered my younger years. Aside from being a teacher, I wanted to be a writer like you. Again, congratulations and keep safe always. Guard your health and God bless. In the Reg, thanks for reading. In the day after graduation, I took the civil service exam. Thank God. I'm happy or highly inspired and composed in October 1956. In the Reg, I add this poem to my 25th story, my silver jubilee of my story sent to Kahapon Lamang program. Wow. Where can I find thee? For long nights of my deep reverie, my anguished soul seek the ethereal bliss. To quench the thirst of infinite love that reigns over me all through the nights, where can I find thee? I search the unexplored land and cross the boundless sea to find thee where you may, but still I gave up, not I say, where can I find thee? At last I found thee one morning, bright, while I knelt before your altar rails. Meekly and solemnly I bowed before thee. Thanks for the gift you've given me. At last I found thee. All my fears, my sorrow and my pain, my heartaches, my unsatisfied longing, all my deep pain and constant anguish and impatience was ended. I ask from you, not again, where can I find thee? In the Reg, this poem is my obra maestra. So thanks for reading. Nanay Del. Nanay Del, thank you also. Bona ka 25 ganagali, ha? Keep giving us more. Salamat, Gid. Kagamo man dira mga kabombo for your own stories. Email nyo na. Sa bombo_iloilo@bomboradio.info or write it down and then you send it sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Up next, mga paborito nyo naman yung mga dramas, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. Madamang salamat sa inyo. I'll be back again tomorrow. Sige, hapon din ninyo alagad si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and God bless.